โอเคกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งกับเชลิวแมวบอลก็อยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะครับแบบไม่ได้เพิ่งเตรียมตัวร้ายเลย คือมันมาแล้วแหละว่าอยากจะเล่นอยู่อะแต่แบบไอ้ยิ่ลืมแบบว่าโอ้กินข้าวเสร็จขออภัยเพิ่งแบบว่ากินข้าวเสร็จแต่ตอนแรกบ่ายโมงน่าจะทันมั้งไปนั่งอะไรวะตากเก็บผ้าล้างจานแป๊บหนึ่งกินข้าวอ้าวจะบ่ายแล้วชิบหายลืมแล้วก็ไม่ได้โหลดเกมไว้อะไรนะก็ตามสภาพรอมันแป๊บหนึ่งก็คิดอยู่ว่าไปซื้อน้ำดีเปล่าวะทันเปล่าวะ โหลดเสร็จพอดีอะไรอย่างงี้ป่ะไปซื้อน้ำอะไรขี่รถออกไปซื้อน้ำแป๊บหนึ่งเลยก็แพทใหม่ก็รู้สึกว่าจะมีซีดมีตัวละครใหม่เนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำดีวะ อยากกินไม่ใช่อะไรใส่หัวไปดูวะกล้องเลยไม่รู้สิเมื่อกี้แบบนั่งต่อยตีกับกล้องอยู่ว่านึกว่ากล้องจะไม่ติดไอ้นี่ละติดตัว Vtuber แล้วเอาติดอยู่โอเคนึกว่าไม่ติดเกือบได้ซื้อกล้องใหม่ละซื้อน้ำละเผ็ดแบบเดี๋ยวมาสักครู่รอมันหลอดเพราะมันต้องใช้เวลาซื้อน้ำน่าจะเสร็จพอดีไม่ได้เตรียมตัวมาเลยกู Energizing combo sets. Hearty noodle bowls. Waterfall soup.
loving mother, a flame-eating father. Look up, cherish both her luminous love and caring, his wrath and cruelty. Yet the Father, devouring all flame and glare, never graced the sky. Morning, Mr. Rob. Can I have a latte, please? Extra sugar, extra milk. With all those edges and that sturdy look, Mr. Rob might seem a bit cold and standoffish, but he's actually paying attention, quietly noting down what each of us prefers. Bet there's a tender heart ticking away under that metal shell. Makes you wonder, huh? Heed the call of your innermost desires. Advance without fear. Navigate as your heart dictates. Robust power. Perfect execution. Foresee the storm and overcome it. Calm. City Series. Starlight Night Transformation! It's a promise. Let's protect our home together. A falling star deserves no home. For Starlight Night, home lies with the wishes of the people. Can't read a hollow warning. What disaster supplies should you buy? Don't know the escape route. Don't panic. The answer's here. Bang knows. Huh? Bang knows. Bang who knows. When I was 15, the thought of an apocalypse never troubled me. The only thing I couldn't give up, even in the face of the world's end, was the sunset on that beach. Watching the sun gently slide into the water's embrace, or fireworks dancing on the canvas of the night sky. Even if tomorrow weren't better, it wouldn't be worse, I thought. When you're reading this letter, I imagine much has changed. Whether it's yourself or the world.
มาแล้วอันนี้ขอว่าอะไรคนนู้นโอเคไม่รู้เสร็จนานนะแต่แบบไปก็ไปนานอยู่เหมือนกัน15 นาทีได้เนี่ยครับไหนๆเราก็แบบว่าก็ดีใช้เวลาได้ไม่ถูกไม่ควรมากเลยนะจริงโอ้ยเจาะไม่ได้ไม่ตาย What disaster supply should you buy? Don't know the escape route. Don't panic. The answer's here. Bang nose. Bang nose. Bang nose. โอ้ทำบาปทำกรรมอะไรวะเนี่ย Energizing combo test. Party noodle. งออีกโอ้ชีวิตวันนี้ไม่ต้องกินละไอ้สัตว์ ใช้ปากกาเลยต่อไม่เข้าเนี่ยกลัวแบบว่าหมุดซึมลงไปนิดหน่อยไอ้เจาะดีวะโอ้วันปากปากกาก็ได้ปะมาดิก็โอเคสวยน้ำพุ่งนิดหน่อยหนักจังวะโอ้ตายชีวิตยึดเจาะไม่ได้แบบหลอดจะอยู่ก็แบบว่าเกาะเจาะไม่ได้เลยยิ้มไปหลอดงอเลยโอ้นะก็กลับมาอยู่กับโซเลสซิโร่ก็เพิ่งเข้าเกมสดๆเลยนะแบบยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลยไม่ตายโอเคเรามีอะไรใหม่บ้างนะโอ้กระตุกนิดนึงเพราะมันแบบเพิ่งโหลดเลยเดี๋ยวเอาปากกาออกก่อนโอเคไม่เคยเตรียมอะไรดีๆเลยนิวฤดูสะสมล็อกอิน7 วัน4 วันใช่ละฝึกซ้อมตัวใหม่ใช่ซีดแป๊บหนึ่งดูแป๊บต้องดูหน้านี้ไม่ใช่ปุ๊บไม่ใช่โปรแกรมใหม่อันนี้เป็นไฟลุกโชนในเรื่องกิจกรรมยังไม่มามั้งไม่รู้เหมือนกันมีประเด็นฮาร์ดไม่ใช่อะไรประเด็นฮาร์ดแล้วก็ยังมีเหรอซีดทิกเกอร์เบงบูใหม่แป๊บนึงมีอะไรวะจิงกระเดะไม่ใช่ท่างั้นสายไฟเนี่ยนะเพราะไม่ก็เรื่องบูไฟก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยไหนๆละเปิดแม่งเลยแล้วกันปกติโอ้มี7เรามีอีกเปล่าวะอีกปะไม่มีละร้านค้าแพ็ครางวัลสตอรี่ชุดมีแล้วที่เหลือก็ซื้อเอา
ซึ่งไม่มีตังค์ทีเปิดได้สักประมาณเท่าไหร่วะ3ปะ3 ใช่3เปิดได้3 ครั้งมั้งล่าสุดผมได้อะไรวะไอ้อลิฟมาใช่เขาไม่ส่งกับร้านนี้แล้วอะไรซีไม่ได้เก็บไว้ยัง50 อยู่นี่ว่าทำใจไม่ค่อยได้1 2สักปุ๊บมันคงไม่ออกตั้งแต่แรกหรอกมั้งแต่ก็คาดหวังอยู่นะ ก็คาดหวังอยู่นะอะไรเงี้ยถึงบอกว่าจะไม่ออกตัวแรกก็ตามแต่คาดหวังอยู่นะครับเลยแบบนั่งมองตามติดเผื่อจะมีอะไรเงี้ยนะแค่3 ครั้งเองมั้ง30 เองคงไม่ออกหรอกเปล่าใจจริงอย่างมันออกพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรแต่ว่าไม่ออกหรอกอะไรเงี้ยเผื่อมันออกเลยบี้ตามนั่นแหละมันใครเขาจะออกกัน30 โลแรกโอ้แม่งลึกสุดตลอดและแบบได้ทีละน้อยด้วยนะประเด็นเซตเหรอเซตได้แล้วยังแค่นี้แหละสุ่มก็ไม่ได้อะไรยังไม่ได้50 เลยไม่ได้เก็บไว้อะดิประเด็นเดี๋ยวลองน้องก่อนแล้วกันก็เป็นหุ่นก็แบบว่าใครดีเป็นสาวน้อยแล้วหรอวะเป็นไฟเขาเหรอไฟไปชั้น2หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่แบบก็แอบเศร้าที่แบบไม่ใช่หุ่นยนต์แบบจริงๆเข้าใจไหมอยากให้เป็นหุ่นยนต์มากกว่านี้แต่ช่างมันไม่เป็นไรมีตัวหุ่นยนต์ให้เล่นก็ดีแล้วโอ้ยกระตุกเมื่อเพื่อนร่วมทีมสายโจมตีรุนแรงมีดีเอฮะอยากดูท่าแป๊บนึงรายละเอียดมีคำสั่งตีกดค้างได้2 3กระตุกเว้ยแป๊บนึงการเล่นคนเดียวได้อยู่ต่อยโอ้ใช้ได้ Eradication mode activate. Older item. You can't escape. It's my turn. เขามีบูทโอ้โหเฮ้ยสนุกนะสนุกชอบ
โปรตีนโอเคโอเคกระตุกนิดนึงเพราะว่าคอมกากสงสัยต้องไม่ปรับลดอะไรสักอย่างเพิ่มแล้วแป๊บนึงไม่งั้นแบบว่ามันโอเคมันก็เล่นได้แหละแต่กระตุกอ่ะเข้าใจไหมผมลองอันหนึ่งใจหนึ่งก็อยากให้มันแบบว่าเล่นได้เลยโอ้ย600เฮ้ยเปิดได้อีกรอบนึงเปิดก่อนเพิ่งเห็นโอ้โห40โอ้นิดนึงไม่ให้เลยแล้ววะโอ้อีก10อีก30อยู่ไหนวะมีเปล่า30ป่ะ30มีเปล่าหนึ่งกดไปเรื่อยแล้วตอนนี้เนี่ยเอาตั้งค่าป่ะตั้งค่าใช่ไหมคิดตั้งค่าอยู่ดิ FPS 60แบบ VSync เดี๋ยวขอต่ำหน่อยเพราะว่าไอ้นี่ motion blur ปิดไปก่อนแล้วกันโอเคไม่งั้นกระตุกอ่ะเดินรอบๆไปสงสัยต้องปรับลดหน่อยภาพสะท้อนรูปภาพบิดเบือนเซ็งนิดนึงแต่ว่าอะไรโอ้พอตัวละครต่ำแล้วรู้สึกมันไอ้นี่เลยอ่ะไม่ค่อยชอบเลยขอสูงได้ไหมที่เหลือปรับที่อะไรดีเอฟเฟกต์ต่ำแล้วกันในเงาต่ำแล้วกันแสงสมจริงปกติพอประมาณนี้น่าจะโอเคมั้งไม่แย่มั้งกำลังดูดีอยู่โอ้แสบตาแบบหนึ่งขออีก10ได้ไหม20อ่ะขอหน่อย30เลย20-30นี้เซียนอยากเปิดครับอยากเปิดแล้วครับเลยไม่อยากเปิดกาชาครับรู้ครับมีตัวแล้วครับอันนี้ไม่ค่อยกระตุกละครับรู้ครับCopy. Ether vision activate. Fire support ready. Increase firepower. You're in my sights.
one with the wind. Stick to the. This won't hurt. Nah, you don't have what it takes. โอเคสามแต้มอีกสามอีกสามอีกสามหาจากไหนดีอ๋อเปิดประจำวัน กูยังไม่ได้เล่นเลยด้วยว่ะไปกดบัตรเดี๋ยวอ๋อใช่มันมีอันนี้ด้วยใช่ไหมเห็นแล้วว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างก็ดีมาใจจ้ะ ไฟฟ้ามาก็ต้องเอาไฟฟ้าสิมาใจนะเวลาดา มาสุ่มต่อไม่ออกไม่ออกไม่ออกยิ่งได้จัดเลยไม่ได้แอบบี้มีมาแก้เหรอน้องเอาเถอะมีเวลาอีกมีเวลาอีกตั้งกี่วันวะ19 วันไม่รีบแต่อยากได้ครับ ไม่รีบครับแต่อยากได้เมื่อไหร่เราเตรียมตัวไว้ก่อนด้วยการไม่ปวดท้องอีกแล้ว ทำไมจะไลฟ์แต่ละทีมมันปวดท้องบ่อยเกิดอะไรขึ้นวะแบบสักครู่เดี๋ยวมาไม่ไหวจริง
ชีวิตหรือต้องงดงานงดลายวะแบบปกติไม่ปวดไม่อะไรเลยนะเว้ยแบบพอไลฟ์ปุ๊บปวดนู่นปวดนี่อันนั้นไอ้นี่เกิดขึ้นทำไมวะพอจะไลฟ์แต่ทีมีปัญหาตลอดเลยเพิ่มของลิตรเรามีของแล้วผมไม่ใช่อะไรผมเอาพลังงานออกโอ้แหลกZero, riddled with flaws. An extra surprise! Surprise! Stay on offense! Let my song move everyone. Don't be mad! One more time! Time to split! A chance to score! Clear your mind. Flanker strikes to score. ชอบตอนน้องแบบว่าพอไอ้นี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบเดินบางแดดแล้วก็แบบเป็นคนเล่นเลยอะชอบอ่ะไปเข้าสู่เรื่องกันดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตรงไหนใกล้สุดวะตรงนี้แล้วกันคอมโหลดแป๊บนึงคอมกำลังแบบร้องอยู่กรีดร้องอยู่พอจะได้ยินเสียงเครื่องอยู่ดูเหมือนว่าเบลกำลังอ่านข้อความจากใครบางคนด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งขรึมเป็นสีหน้าแบบว่างานยุ่งยากมาเยือนอีกแล้วอะไรประมาณนั้นสัญชาตญาณของพ็อกซี่บอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้ควรจะหันหลังกลับและเดินจากไปพี่ได้เวลาพอดีเลยฉันนี่มาผิดจังหวะจริงๆท่านนายกส่งข้อความมาเมื่อไม่นานนี้บอกว่าไว้พวกเธอสองพี่น้องอยู่กันพร้อมหน้าเมื่อไหร่และช่วยโทรหาฉันทีการติดต่ออย่างเป็นทางการจากท่านนายกมักจะเป็นลางบอกเหตุว่ากำลังจะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นเสมอพวกเราติดต่อมาหาเขากันเลยดีไหมสายสื่อสารเข้ารหัสกำลังส่งสัญญาณแอนาล็อกมาจากศาลากลางและจากเสียงรบกวนดังขึ้นคู่หนึ่งเครื่องเล่นก็เผยภาพและเสียงที่คุณเคยออกมาได้เห็นนายกจริงๆแล้วอยาก Kids, I trust you've been well. The miasma shrouding Lemni and Hollow still hasn't cleared, and since Wi-Fi Peninsula is also a major production area for porcelain ore, I imagine the air quality there isn't so great. อากาศในเมืองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันหรอก The city's air isn't great,
But the real concern is the miasma still spreading through Wi-Fi Peninsula. Do you have any plans to address it, Mr. Mayor? A close attendant friend of mine once told me that, as a senior, it's more friendly to start with some pleasantries before diving into the main topic. But enough small talk. I'm calling about the continued threat of the miasma and the danger still posed by the exaltists. เมสมา Miasma เอ is ส a โอเค natural byproduct within the hollows, a unique form of ether that causes more severe corruption effects than ordinary ether, producing even more powerful ethereals and sacrifices. อืม That's nothing new to you two, Phaethon, but the miasma raging within Lemnian Hollow has far exceeded what natural seepage could produce. It's all because of the exaltists. They've been using miasma to research and create sacrifices. And now miasma is spreading rampantly within the hollow. That's right. From thwarting the exaltists' plan to seize control of Wi-Fi Peninsula to dismantling Porcelumex, everything you've done has surely dealt a major blow to the exaltists' influence in the region. แต่ต้นตอปัญหาอย่าง exotic But the Exaltist actions are still harming the people of Wi-Fi Peninsula, and the miasma in Lemnian Hollow shows no sign of letting up. Which brings me to the reason I'm troubling you both this time. The opportunity to root out that evil once and for all has finally arrived. Porcelumex's co-chief executive officer Ferox secretly allied with the Exaltists to carry out unlawful hollow experiments, seriously endangering the safety and interests of Wi-Fi Peninsula's citizens and businesses. มีโอกาสแทรกแซงแล้ว Spare you all the official jargon, but in short, Porcelumex's influence and control over Wi-Fi Peninsula have been significantly restricted. But investigations and operations by the city government in Wi-Fi Peninsula are still being hindered because another major player has rolled สัต in. ว์ร้ายจากใน A เมือง defense force unit, led by Major General Lorenz, has been deployed to Wi-Fi Peninsula over the past few days, imposing temporary military control to investigate Porcelumex and contain the Exaltist threat. ไงไงจู่ๆมีอิทธิพลใหม่ Defense ขึ้น Force wasn't involved with the issues in Wi-Fi Peninsula before, so why'd they show up now? Wi-Fi Peninsula is a key porcelain production area after all, and has always been a highly contested prize amongst the city's various official powers. Besides protecting the city, ผลประโย everyone ชน์ claim โอ a เค fair share of the wealth and influence it ผลประ provides. โยชน์ผลประโยชน์ Major General Lorenz is no easygoing man. Ruthless would be the mildest way to describe him when it comes to achieving his goals. According to my sources, he has a close personal relationship with Porcelumex's other co-chief executive officer, Lucro, and the two often work together. With Ferox's downfall, Lucro secured Lorenz's support by offering him a share of Wi-Fi Peninsula's interests. Having the backing of a Defense Force Major General would greatly benefit his dealings within TOPS. Sounds like a power game between TOPS and the Defense Force. But where exactly is this opportunity to take out the Exaltist remnants? According to the action plan the Defense Force submitted to the city, eradicate the Exaltists sits at the top of their agenda. โอเคอย่างนั้นก็ยังมีแบบว่าเป้าหมายหลัก To Wi-Fi Peninsula. Of course, I don't believe Lorenz is only there to dutifully protect the city, but with Porcelumex and the Defense Force already muddying the waters, a heavy-handed move by the municipal government could turn the conflict into a turf war over interests. I won't pretend I'm above it all, but I do believe that protecting the citizens' safety is more important than short-term gains. That's why neither the city government nor Yunquay Summit can act directly this time. อ๋อก็เลยไม่ออก For you, Phaethon, ในทอมก็ Yes, Phaethon, a legend among proxies, an outlaw of the underground, the last disciple of a secret research institute, Mayor Mayflower's wondrous right hand, the one who saved the Void Hunter from the brink of ฉายาเยอะจังวะพี่ It's my time to shine again, right? to be honest, I won't need all those people helping me. But you're right. It's time for the protagonist to take the stage. I spotted the name Oval Squad on the Defense Force's unit roster. I've heard of their past exploits, and some of their members have had both professional and personal dealings with you. I believe they could be a trustworthy source of support. ก็คือให้เราเป็นคนตรวจสอบแทนเลย Commanding officer this time is Miss Isolda, who worked with you during the investigation into the Exaltists in Porcelumex. I assume you're already well acquainted with her. So, we'll be taking part in the operation against the Exaltists as proxies working with the Defense Force? Exactly. But the title proxy won't fly in the Defense Force's operational report.
you'll be introduced as special holotech advisors and the mayor's special envoy for military operations during your visit with the Defense Force. Sorry, official organizations do love to make up long and difficult to remember titles, but sometimes those titles can come in handy. Though I have to say, the ones you came up with a moment ago นี่ sound a lot ขนาดนายกยังชอบฉายาที่เราตั้งเลย แล้วก็ข้อมูลอาจารย์ By the way, we came across a few scattered clues about our teacher in the last mission, but we still didn't make any real headway. There's still no solid intel on Miss Carol Arna, but within the limits permitted by the Defense Force, you're still free to pursue her whereabouts as you see fit. I've already informed the Defense Force and Miss Isolde in advance. The specific plans and arrangements will be up to you two to discuss with Isolde and Oval Squad. Well, I have official duties to attend to, and you both have an important mission ahead, so let's keep it brief. Once again, I wish you the best of luck. ก็คือผมก็คิดอยู่นะเว้ยว่าทำไมมันมีแต่ตัวละครผู้หญิงวะอะไรเงี้ยถ้าหาแบบแต่ถ้าเป็นหน่วยเดียวก็โอเคพอเข้าใจได้อยู่ก็คือกองกำลังมันมาแล้วแหละแต่ว่ามันมาหลายหน่วยไงแล้วเราสนิทกับหน่วยโอเวอร์สคอร์เป็นหลักใช่ป่ะเราก็เลยแบบเรียนให้โอเวอร์สคอร์ช่วยงานเรามากกว่าก็โอเคสมเหตุสมผลกำจัดเอ็กโซติสไหนจะกองกำลังป้องกันอีกดูท่าทางงานนี้ไม่ง่ายเลยนะหวังว่าจะไม่เจอคนน่ารำคาญนะแต่ครั้งนี้ได้ร่วมมือกับโอเบโรสคอร์อีกแล้วโซเจอร์11กับทิกเกอร์ก็คงดีใจที่เจอพี่เหมือนกันใช่ไหมพี่แน่นอนหนุ่มเพื่อนใหม่อีกส่วนหนึ่งที่เคยเจอกันด้วยแต่ก่อนจะออกเดินทางยังไงไปทักทายอาจารย์เฉียก่อนกับคนอื่นก่อนดีไหมลืมจำชื่อไม่ได้แล้วไว้เธอมาแล้วสินะอย่าทำหน้าตกใจแบบอาจารย์อีเชมองเห็นอนาคตได้เหมือนสิแค่ท่านนายกติดต่อกับฉันมาก่อนแล้วเท่านั้นเองงั้นเธอก็มาที่นี่เพราะเรื่องนี้จริงสินะจนเควสมิธมีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านนายกเทศมนตรีจึงไม่สะดวกที่จะยุ่งเกี่ยวกับกิจการทางทหารของกองกำลังป้องกันเพราะต้องรบกวนลูกศิษย์ที่เก่งขของฉันไปช่วยออกโรงแล้วล่ะมันไม่ทำให้สำนักก็ขายหน้าแน่นอนครับการทำให้สำนัก4ชื่อถือว่าเรื่องเล็กแต่ปัญหาคือเอ็กโซติสนั้นทั้งเจ้าเล่ห์และช่วยหลายสกกำลังป้องกันกระทั่งหญิงพยองและโอหังเธอเองก็มีฝีมืออ่อนหัดไม่ขยันฝึกฝนจะฝั่งไหนก็ผิดใจด้วยไม่ได้ทั้งนั้นดังนั้นเธอต้องระมัดระวังให้มากที่สุดก่อนที่จะคิดยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเองปลอดภัยเสียก่อนเอาล่ะเทมโปยังอยู่ตรงนี้ไม่ย้ายไปไหนคืนนี้เธอพักผ่อนให้วัดให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยวางใจไปทำในสิ่งที่ควรทำเสียเถอะจำไว้ให้ดีถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างนอกก็บอกชื่อขออาจารย์ไปเรามีแบ็กแล้วดีบักอุปกรณ์ HDD อย่างละเอียดห้องด้านในของเซมโปเทมเปอร์และใช้เวลาพักผ่อนกับเหล่าศิษย์พี่จนไม่ทันรู้ตัวค่ำมืดไปแล้วกองกำลังป้องกันส่งข่าวมาว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปรวมตัวกับโอเวอร์สควอตจุดนัดพบอยู่ที่อูเมน่าฮอลโลเลมหน้าฮอลโลเป็นสไตล์ของทหารนี่ไงใช่แล้วกองกำลังป้องกันต้องการให้เราเจอกับโอเวอร์สควอตระหว่างปฏิบัติภารกิจหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็จะกลับไปที่ฐานกองกำลังป้องกันพร้อมกับโอเวอร์สควอตที่ได้ยินว่าเพื่อให้พวกเราสามารถทำงานร่วมกับโอเวอร์สควอตได้ดีขึ้นและยังเป็นการทดสอบความสามารถของพวกเราในฐานะทูตเฉพาะกิจของนายกเทศมนตรีด้วยใช้เวลาทั้งบ่ายดีบัก HDD จนเสร็จไปพอสมควรแล้วเที่ยวพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจพรุ่งนี้เถอะมันดีนะไปเรื่องหลักก็อยากเห็นเรื่องการเมืองอีกรอบหนึ่งผมชอบนะตอนแพทที่แล้วก็อลิสเสนอข้อตกลงกับใครว่าจำอีมอนว่าก็โอเคนะรอบนี้ขอให้มีบ้างท่ามกลางความฝันที่ตัดทอจากคลื่นไฟฟ้าและสัญญาณดิจิทัลในความทรงจำของมากัสนั่นเกิดอะไรขึ้น The Hollow hit City Center out of nowhere. Without support from the Obsidian Division, they won't hold for long.
I knew you couldn't count on Helios's warning systems. Doesn't matter. We've seen worse, haven't we? The track we're guarding this time is a key route for evacuating civilians and transporting aid. This is our last line of defense. The civilians are right behind us. We must hold the line. Magus, you're late today? You never miss Captain's pep talk. Let me guess. You were off doing last-minute gear checks for us. Still, they've got a point. Tardiness is unacceptable, soldier. Obsidian Division. Agamemnon Squad assembled. Obsidian Division, Agamemnon Squad, requesting backup. Obsidian Division, Agamemnon Squad, requesting backup. Oh. Fall back, Orpheus. Fall back. No. No. We have to kill it. Whatever it takes. Get back! I'm from Yunkoi Summit. We'll hold the line from here. You can fall back now, comrades. Everyone. We can still save them. And the civilians, they're right behind us. We can't back down. We cannot fall back! So, is this the end? Revenge. Against what? The Hollow? Against everything. I've already lost everything. Captain? Captain Magus?โอเคไลฟ์ทีเป็นแต่เรื่องตะกี้มีไปรษณีย์มาส่งของ โอ้ชีวิต อ่ะ ต่อ Nagus. พี่มากัส Nagus, were you dreaming again? Intelligent constructs don't dream. It was just leftover cache fragments tucked away deep in my memory module. So, were you dreaming about the past again? It's a good thing you gave up your studies at the Meta School to enlist, Orphe. What can I say? My brain can be a bit slow at times. Anyway, Magus, you talk in your sleep all the time. I don't sleep. It's a self-diagnostic mode. And I've told you before, use my proper title while on duty. And stop eavesdropping on me. Yes, Captain Magus! I swear, I'll never listen to you sleep talking again. But given how you're always right behind me, it's kinda hard not to overhear. It's not sleep talking. It's echoes of residual signals from the vocal module during self-diagnostic mode. หวังว่ามากัสจะแบบไม่มีอดีตที่แบบเจ็บปวดขนาดนั้น I'll never eavesdrop on your, whatever that was during self-diagnostic mode again. Still, it's strange. I actually overslept today.
I mean, my self-diagnostic ran longer than expected. It feels like some kind of bad omen. Are intelligent constructs superstitious too? Well, I am just like you, an idiot who dropped out of school to join the military. Superstition is the only knowledge I've got that I can actually rely on. Enough breakfast chit-chat. Time to get ready for this morning's operational briefing, Orphe. Yes, Captain Magus. หัวหน้ามาคัสโอเปฉันรออยู่ที่นี่นานแล้วปล่อยให้สไนเปอร์รอการสนับสนุนที่นี่คนเดียวเลยนะเพื่อหาจุดโจมแล้วผมพูดไม่ใช่ไม่ได้เลยจริงๆทั้งที่หัวหน้ามาคัสตื่นสายเองแท้ๆบอกแล้วไงนั่นเป็นการตรวจสอบและบำรุงรักษาด้วยตัวเองที่จำเป็นเอาหน้าการเข้าประจำตำแหน่งก่อนเพื่อคอยคุ้มกันเพื่อลบก็เป็นหน้าที่ของสไนเปอร์อยู่แล้วนี่นาเราประชุมวางแผนปฏิบัติการดีกว่าก่อนที่ทุกคนในอุปสคอร์จะโดนพันเอกตำหนิเรื่องมาสายก็คือเป็นหน่วยหนึ่งอะไรแบบใหม่ก็ไม่ใหม่นะก็แบบว่าไม่เยอะอ๋อไปตรงนี้ปะข้างบนทหารมาคุมแทนโอเคออฟเบอร์สครับเริ่มตัวถ้าพอเคารพหัวหน้ามาครับไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนโซเจอร์11ก็ยังคงเข่งขรึมและเอาจริงเอาจังแบบนี้เสมอเป็นทหารที่ยอดเยี่ยมจริงงั้นซีดก็ไม่ใช่ทหารที่ยอดเยี่ยมก็เหรอซีดน่ะเหรอซีดก็เป็นทหารเหมือนกันไงถ้าไปเข้าร่วมกองลูกเสือนี่นาดีแล้วก็ซีดต้องได้เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์แน่นอนรู้สึกว่าในความทรงจำของฉันก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับกองลูกเสือที่นาดีอยู่เหมือนกันถ้าไม่ต้องดูแลซีดซีเนียแล้วก็ฉันต้องเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์แน่นอนใครพูดวะแบบว่าคือการที่แบบเป็นน้องพูดหรือเป็นหุ่นพูดจริงๆเลยหัวหน้าก่อนที่พวกเราจะไปประชุมปฏิบัติการสายยังเหลือเวลาไว้คืนอีก12 หรือ 13 ครั้งที่จะว่าใช้มือเดียว2 มือพอเรารีบไปประชุมวางแผนปฏิบัติการกันเถอะไม่งั้นก่อนที่จะได้เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ได้โดนลงโทษทางเป็นสมาชิกที่สร้างจุดด่างพร้อยแน่เลยไปสวัสดีครับทัพเคารพสวัสดีทหารสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีค่ะดูเข้มแข็งใช้ได้ดีทหารผ่านตลอดรบมาไม่น้อยเลยสินะถึงแม้แต่สงครามเมืองเก่าล่มสลายยังไม่เคยเข้าร่วมเลยกล้าเรียกตัวเองว่าทหารผ่านศึกได้ยังไงกันเมื่อคนเก่าคนแก่ที่ผ่านสมรภูมินั้นมาตอนนี้ฉันกลายเป็นของหายากไปแล้วสินะเพราะงั้นผมถึงรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบคุณตอนนี้ได้ยินว่าโอเปอร์สคอร์และโซเดสจะเข้าร่วมในศึกครั้งนี้ผมก็รู้สึกได้เลยว่าพวกเราจะรับชัยชนะอันรุ่งโรจน์แน่นอนชนะอันรุ่งโรจน์เกิดได้ต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์มันช่างน่ายินดีจริงๆไปกันเถอะในเวลาเข้าร่วมการประชุมวางแผนปฏิบัติการแล้วตาเบะ1 ทีสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้สมาชิกโอเวอร์สคอร์รวมตัวกันที่โต๊ะบัญชาการ Good morning, everyone. Today's briefing is to discuss the tactical details for the raid on the Exaltis stronghold. Thanks to previous infiltration ops and documents from Porcelumex, we've gathered intel on several key Exaltis communication hubs within the Hollow. However, we still need more detailed intel on the exact location of their headquarters and the distribution of their personnel. Therefore, before the main force advances into the Hollow to launch a full sweep, we will deploy several elite squads to their comms outposts within the Hollow for recon. The first shot of this battle will be fired by Obel. The results you achieve will be critical to the success of the operations that follow. เป็นหน่วยสอดแนมก่อนโอเค Leave it to me, Isolde. Captain Magus, remember to use proper ranks during operations. Yes, ma'am. After all these years, it's not like you don't know my bad habits. Magus? Captain, you were the one lecturing me about that just this morning. After all this time, we finally get to fight side by side again, Isolde. Colonel.
Ma'am, I heard for this operation, a special envoy from the city government will be assisting Obel Squad. Is that confirmed? Yeah, Trigger was just telling me we've got a super capable and trustworthy friend coming to work with us. Trigger is right. There will indeed be a guest from the city government joining us as a technical advisor to assist Obel Squad in the operation. Per the agreed arrangements, our guest will meet you all inside the hollow. สไตล์ทหารไปพบในฮอลโลอันนี้แต่ก็แปลกใจอยู่กันแบบทหารมีแต่ผู้หญิงก็แบบขอผู้ชายได้ไหมนี่อยากได้ผู้ชายบ้าง The Exaltists have long plagued Waifei Peninsula. Obsidian Division's mission is simple. Eliminate the source of this chaos once and for all. Their repeated failures have cost them dearly. Our task now is to eliminate the remaining stragglers and strike directly at their headquarters. We have obtained intel on multiple enemy strongholds. You will be deployed as scouts. Your objective is to investigate and pinpoint the enemy's main base. Blitz Squad will handle the frontal assault. You will also rendezvous with the technical advisor dispatched by the mayor and assist them in securing the key data. Aegis Squad, you will strike the enemy from the air, providing firepower and intel support for all units on the ground. Operation codename Blitz and Aegis. โอ้โห Gear up and get ready. เชี่ยดูจริงจังมากเลยอะ Obel Squad reporting in. We are at the target hollow. อยู่นอกสนามจะทำให้อัลตราช็อคที่แตกต่าง Blitz Squad in position. ไม่ได้เล่นนะ โอ้ Do you copy? Copy, Captain Maggie. Agent reporting in. We're en route with the chopper. ETA 20 minutes. Landing at Blitz Squad 3 o'clock. จำจังหวะอันนี้ไม่ได้ละของไอ้ Primary objective, rendezvous with the mayor's envoy. Must be someone pretty important. Take that Obel Squad handling the pickup. They're very powerful. เต็ม Very nice person. Oh, so what sort of person are they exactly? Let's save the chit chat for after the mission. Stay focused on the battle. อ่านไม่ทันนะครับตะกี้ Envoy and escort team are inside the building up ahead. By the way, Hey. why are we meeting inside the hollow? Captain Magus is all about action. She prefers getting to know our partners in live combat scenarios rather than น้องโยนมีดหรือน้องทำมีดหลุดวะ At least, that's what Colonel เหมือน Izzo ทำมีดหลุดมากกว่า You're making me sound like I'm some unreasonable, clueless kid or something. Really? I just hope the captain doesn't end up โยน joining โอเค the envoy later. สวัสดีครับ We've successfully rendezvoused with the target. Now, let me take a look at Colonel Isolde's intel report. Captain Magus, this is the Special Hollow Technology Consultant, the Mayor's Special Envoy for Military Operations, as well as the... Wait, didn't Isolde say there was only one target? How many people are we talking about here? ชื่อตำแหน่งยาวไปเลยเนี่ย Hey everyone, forget the titles. Why don't you all just call me Proxy? So this is the amazing Mr. Phaethon that Trigger and Soldier 11 were talking about. Turns out you're actually pretty down to earth. I know who you are. You must be the infamous Phaethon they mentioned, right? Trigger was definitely talking about the renowned Mr. Phaethon. Usually, only heroic characters are described as renowned. Villains, it would be... If the other side is a villain, then working with them means we're on the side of villains too. To be honest, I'm still a little uneasy about having a proxy join up with Obel Squad.
I'm an old-timer who plays by the rules. No dramatic backstory, no need for wild adventures like the younger ones. So I've rarely had dealings with anyone outside the military. Especially someone from, well, the underworld, like you. ก็ฟังดูเจ๋งนะ A hero working from the dark side, protecting the city in secret. I have to admit, that sounds pretty cool. Sure, I've heard stories of your accomplishments, but don't mistake that for me seeing you as a hero. Everyone walking the city has their own purpose, especially someone with a complicated background like you. But I hope your goals won't interfere with Obal's mission or violate the Defense Force's principles. Otherwise... จับแต่ชะกาวคุณต่อ If what you call your principles are genuinely just, and your aim is to protect others, then I'd say we're on the same side. I hope so. ว่าจะเป็นตัวร้ายหรือฝ่ายดี Whether I'm a villain or a hero, let's keep our focus on the mission. After all, we're still deep inside the Hollow, surrounded by Exaltists. Regardless of your position, if you get things done, that's not bad in my book. Next, I'll briefly outline the mission objectives and explain the role that Phaethon will play in this operation. As an expert Hollow guide, or a proxy, Phaethon will use the current map intel and Hollow data to chart the most efficient route for us, Opal Squad. At the same time, we'll provide cover for Phaethon as the proxy collects Hollow data and monitors the changes and activity of the miasma. We've got plenty of trained scouts in the military. Can a proxy with no combat experience really handle such an operation? Captain Magus, according to the intel report and squad member accounts, the proxy has combat experience working alongside Trigger and Soldier 11. Sharper, more precise, and more perceptive than any scout. That's how Soldier 11 described the proxy. I don't think we've ever seen anyone who's earned the approval of both Trigger and Soldier 11 outside of our own squad members. If no other squad members or Isolde have any objections. That wraps up the mission briefing. Don't fall behind, Proxy. There are more enemies than we expected. Agent Squad, report your status! Agent Squad, come in! ซ่อมซีมาตอนไหนวะมองไม่เห็น Electromagnetic energy. The enemy reinforcements just keep coming. Squad is pinned down. Maximum firepower! Affirmative! Enemy reinforcements spotted to the northwest. Agent Squad. Speed and the others should be okay, right? The fastest way to restore comms is to disable the nearby jamming. Feels like... Senior. บอสใหม่เหรอ เฮ้ย We're circling right above the enemy, Captain. Searching for the mission target. โอเค อันนี้สิเนี่ย Squad has reached the LZ. You copy. Comms seem to be jammed. Is Cena's comm system still working? No, the speaker's all buzzy with static. Let's clear the nearby enemies first, then regroup with the captain ASAP. I wonder if the proxy, the envoy and the captain have met up safely. The area's all clear now. All those annoying pests.
Come in. เป็นสวิตช์ของปลารบกวนแล้วเมื่อปิดสวิตช์เสียงการทำงานของเครื่องจักรบางอย่างก็อยู่ในห้องสุดาก็หยุดลง Agent squad, come in. ว้าว Agents reporting in. Read you loud and clear, Captain. We just shut down the enemy's Serial jammer. keep emerging from the miasma. Agent Squad, are there any ether transmission terminals inside the control room? These will make sense. ตอนนี้กำลังมันอยู่ครับ อ่านไม่ทัน Shut down the ether transmission system. นี่คือสวิตช์ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ขนส่งอีเทอร์สัญญาณที่ถอดรหัสสำเร็จถูกผ่านทางพอร์ตข้อมูลของซีเนียร์จากการเคลื่อนไหวของอีเทอร์ที่หมุนวนในอุปกรณ์ขนส่งก็ดูเหมือนจะหยุดลง Remote support. In position. The ether transmission system has been shut down. Great. That cuts off the supply of miasma. Next, we eliminate the remaining enemies and head to the meeting point. Woo! The rest is shot. Split squad has finished clearing out the remaining enemies. Those things look like claw things. They're kind of creepy. นี่คืออุปกรณ์ทดลองที่อีเทอร์ที่โปรแมกสร้างขึ้นเรียกมันว่าจำไม่ได้ที่พวกเราเคยพูดถึงในรายงานที่ส่งให้ผู้บัญชาการไอโซนั่นสินะของนี้เป็นแค่อุปกรณ์ทดลองอีเทอร์ทั่วไปกันเหรอมันไม่น่าจะธรรมดาขนาดนั้นนะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเซฟตี้อาจมีปัญหาจริงๆฉันเองก็เคยรู้สึกถึงกลิ่นอายที่ไม่ดีจากวันนั้นเหมือนกันจากที่ทั้งสองคนพูดมาก่อนแล้วว่ากันมีข่าวกรองอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าข่าวกรองที่ถูกเปิดเผยให้เธอรู้ได้ในเวลาที่ควรรู้ตอนนี้ทำธุรกิจต่อไปเถอะเป็นการทำงานที่เข้ากันได้ยากจริงแต่ท้อใจไปเลยนะคุณพูดเฉพาะกิจนั้นเป็นชั้นที่อยู่กับหัวหน้ามานานขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่าทำธุรกิจต่อไปแมงบัวไปอันนั้นแบบว่าไม่ไว้ใจใครอะไรเงี้ยเป็นหลักนี้ก็โอเคเราดูสมเหตุสมผลกับเป็นไม่กัดนะI've hacked the unknown device. Now analyzing. Holy shit Network communication structure detected. These devices are interconnected, probably forming part ทำไม of ดู a น่ากลัวอย่างวะ array. เนี่ย By cracking part of the data, we can locate the other devices. Looks like Proxy's quite the skilled hacker. You're amazing, Proxy. You're not secretly hacking into my brain while I'm asleep, are you? Hey, come on. I'm a professional. ดูเลย Standards. ดูไล่สีแล้วทำกันเลย Communication structure analysis. 50% complete. มันบรรยากาศมันดูมืดๆมนๆวะโอ๊ยดูรอบๆก่อนเผื่อมีอะไรโอเคเงียบละเคลียร์ Those are ether reactors made by Porcelumex. To be honest, they look pretty ominous.
Porcelumex? That's the company working with the Exaltists, right? Yeah. Not everyone in the company is bad. Hopefully. Even if they're not all bad, plenty still. นี่เราพวกนี้ขัดขวางเส้นทางทีมก่อนเลยจะมาสมทบกับพวกเราตอนที่เราพวกเขาอยู่เรามาจะกำจัดสิ่งขวางพวกนี้กันก่อนดีกว่ารับทราบหัวหน้าไหมครับ Stand by for a long time. This is the only route Blitz Squad can take. จำไม่ได้แล้วแบบว่า mission went without a hitch. มีใครนำมีใครตามอะไรจะลืมนะ And thanks to the envoy for all his hard work too. You all carried the operation. I was just doing my duty. คอปตี้ Seed, you've met them before. Oh, it's you, Proxy. คนขับได้ชินตัวนี้ You're Seed, right? It's been a while. We met briefly during the Porcelumex inspection. I remember. Oh, Seed Senior says he remembers too. Shh, he's asleep right now, so he can't talk to you himself. But according to Seed Senior, you're someone who can be trusted, someone worth trusting. Well, to be honest, it was Trigger and Soldier 11 who told Seed Senior first, and then Seed Senior told me. Seed Senior คือ Seed Senior. Is that the name of your mech? He's not a mech. Seed Senior is an intelligent construct, totally different from exoskeleton-based vehicles like mechs. You carry the same scent as me, Proxy. You must be quite knowledgeable in this field. Did you attend classes properly back in school, Proxy? น่าจะให้พูด Strictly speaking, I never really went to a typical school. Sounds like a lie. You two have quite a unique way of talking. ไม่เหมือนใครดีก็เราเจอกันไม่ The ต่างกันแหละ Defense Force, or rather, Obel Squad's comms channel, also seems to be tuned to a pretty unusual frequency. Birds of a feather flock together, as they say. The Proxy wasn't complimenting us, Soldier 11. You dummy. Being able to tune into both Seeds and Soldier 11's wavelength at the same time. I have to say, you really are something special. ผมรู้สึกว่าผมไปอยู่ตรงนั้นผมก็ปวดหัว Are Seed and Soldier 11 intelligent constructs too? Still, winning over these girls might be easy. But as their commanding officer, I have to assess you with the utmost caution. All right, everyone, that's enough chit-chat. Let's not forget, we're still in the middle of a battlefield here. Although we've tracked down the Exaltists' communication outpost, it seems all that's left are supplies they didn't have time to evacuate with. We came up empty on both the location of the Exaltists' main base and the research data you were looking for, Proxy. ถึงเวลาเซต The most เล่น efficient way to เล่นบ move น such ของ a วัคซีน large แล้ว amount of supplies in a short time would be through spatial fissures. The Exaltists have been operating in Lemnian Hollow for a long time. They must have access to fissure coordinates unknown to the Defense Force. But no one knows the labyrinths of hollows better than Phaethon. Phaethon's skills are like magic. Sounds way more impressive than a carrot. Sounds pretty mysterious. Anyway, you're confident you can catch up with them, right? ใช่คือเฟทอมดิ Yes. โอ้โอ้มันใหม่ Inside those devices. Those are all sacrifices? Seed, confirm the number of enemies. Locking onto hostile targets. There's 8 in total. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wonderful squad. All enemies eliminated. พร้อมกับเสียงฝีเท้าของทั้งจักรหนักและเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งซีดนำตัวเฉลยจากกลุ่มเอ็กซ์ติสมาด้วย The rambling old man is a little seed's trophy. The final sacrifice is about to begin. How can swirling dust compete with a blazing fire? Do all the Exaltists talk like this? It's really hard to understand. Seed, make him shut up. Foolish unbelievers! Hey, Seed Senior, you've got to be careful with how you treat prisoners. หมัดหนักน่าดู Done more than enough harm. Being gentle isn't exactly a priority. โอ้ยสติ๊กกันแบบ What นี้ sets แหละ these Exaltists apart from typical villains is their fanatical devotion to the Creator, which often drives them to act unpredictably. Even if they act in the shadows without rhyme or reason, the miasma remains essential to them. If we follow that trail, it could very well be the weakness that brings them down. These so-called fanatics are nothing more than villains who treat ether as a deadly poison corrupting new Eridu, aiding and abetting its destruction. Let's see if they stay so devoted when confronted with 50 caliber high explosive rounds and military grade high energy โหดจัง lasers. วะใจเย็นก่อน Calm down, Captain Magus. As vile as the Exaltists are, not every member is guilty. Many innocent civilians were deceived into joining. In other words, not every Exaltist member deserves to be met with 50 caliber high explosive rounds and military grade high energy lasers. We've hardly caught anyone yet, and you're already defending them? I know how to throw around grand quotes too. Like no snowflake in an avalanche ever feels responsible. You're awfully sympathetic towards these scumbags. Perhaps because you're one of them? Enough! Captain Magus, I'm pretty sure your remarks have already exceeded the boundaries set by Commander Isolde's temporary protocol for addressing Phaethon, งงเล็บ specifically the section มีวงเล็บด้วย designated เหรอ for Magus. Huh? How come no one told me about it? Don't speak harshly to your squad mates, and don't say anything that kills morale. That's what you taught us, Captain Magus. I don't consider them a comrade. At least not yet. ฉันก็ไม่ต้องการให้ใครมาโกรธ Whether เขาตอน we're เด็ก allies who can rely on each other or simply partners with our own suspicions, let's stick to our duties, Captain Magus. Wouldn't have it any other way, Phaethon. There's a critical piece of intel that needs immediate attention. What just emerged from the Obscura is a bioweapon created by the Exaltists, known as a sacrifice. These Obscura and the factories that produce them are scattered throughout Lemnian Hollow. No, not just Lemnian Hollow. According to the data from Porcelumex and the intel Commander Isolde has gathered, there are a large number of Obscura placed throughout Waife Peninsula. Over 300 of them. Over 300? Not even the entire Obsidian Division could deal with that many monsters. The entire Obsidian Division would just end up as monster food. We have to get this information to Command immediately. The Exaltists' actions may be far more dangerous than we had anticipated. การยังไม่แย่ขนาดนั้น No, that's not right. Although I did come across Obscura shards tainted with sacrifice energy, there's still no solid evidence to confirm that all Obscura have sacrifices in them. The Obscura devices I saw on Phylum Heights didn't all carry traces of sacrifice energy either. More importantly, creating a creature as powerful as the sacrifices would require an unimaginable amount of ether. There's no way the Exaltists have access to such an immense supply of ether and miasma. Or they would have destroyed New Eridu long ago. Phew. Good thing the bad guys we're dealing with this time aren't that powerful. Yet. Hey, did you two completely forget that courage is a soldier's greatest virtue? Captain,
Didn't you say that kind of talk is just something generals say to sound impressive? Proxy has a point. But there's definitely something suspicious about the Obscura and Wi-Fi Peninsula. We need to organize thorough inspections and patrols as soon as possible. Obsidian Division has already mobilized outside Lemnian Hollow. Those exaltist rats will soon meet their end. ระวังการตอบโต้ระยะจนต่อของพวกมันด้วย The Fanatic's last stand is often the most ferocious. Everyone, stay sharp and proceed with caution. After spending over a decade in the military, I understand that all too well. What Captain Magus meant to say was, thanks for the heads up, Proxy. That's not what I meant. มันแก้มันเป็นตัวดีเลยหรือไงวะภายในลูเมียฮัลโลห้ามการคอมมูนิตี้พ็อกซี่ไม่อาจสำรวจถึงได้ถ้าหากพวกนั้นเริ่มปฏิบัติการแล้วต้องคอยคุ้มกันวิธีของท่านคานายกให้ดีตอนนี้เพื่อการเข้าเฝ้าในท่านของพวกเราทำไมชีล่ากับตัวกระตกวะนี่อย่างเพื่อท่านซาฮ่าตัวอย่างแต่ว่าก็กำลังลบของกองกำลังป้องกันได้แข็งแกร่งมากแต่พวกเรากลับต้องสูญเสียไปมากมายในช่วงที่ผ่านมาด้วยกำลังลบที่เหลืออยู่ของพวกเราในตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไล่รับชัยชนะภารกิจของพวกเราคือการซื้อเวลาการเสียสละเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ช่วงที่กองกำลังป้องกันเองก็ไม่ได้มาเพราะธงของเขารับผิดชอบที่พวกเขาโบกสะบัดที่นั่นเพราะเพียงแค่ท่านมุขานายกสามารถทำพิธีได้สำเร็จก็จะเป็นชัยชนะของพวกเราแล้วขอให้ท่านผู้นำรอหลอมคุณขอให้ท่านผู้นำรอหลอมฉันเอาวะเจไม่ได้เห็นเจนานละจะใช้ใช้ถนนไปเป็นใช้ถนนไปนี่เลยเหรอไม่ทันที่มาของพวกเราในการลบช่องนี้แล้วดูเหมือนวันนี้ที่หาจะมีคนเยอะเป็นพิเศษนะคงจะมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างนะมั้งเอาเป็นว่ารายงานผลการลบให้โซเดสฟังก่อนแล้วกันตั้งตรงนี้เลยเหรอโอ้โห All in all, the scouting mission was a success. Mobile squad took no casualties. Against our firepower, those exaltist lunatics didn't stand a chance. It's honestly baffling how HSO and public security got completely outplayed by the exaltists. Their actions are chaotic and lack any strategy. Though credit goes to Commander Isolde's flawless planning. The proxy was amazing too, just like Trigger and Soldier 11 said, and just like all those rumors on Internet. Huh? Orphe, since when have you been visiting sketchy sites like Internet behind my back? Help! Calm down, Captain Magus. What you've dealt with so far are just the Exaltist scattered remnants. I know. We already have the hollow coordinates for the Exaltist base. I'm not worried about a head-on clash. What worries me are those Obscura and the sacrifice creatures. Leave the search for the Obscura to me and the city forces. You focus on the mission inside the hollow. You can't just grasp at weeds. You have to dig out the roots. All this might just be a diversion by the Exaltists. By the way, Proxy, I heard your performance in the hollow was top-notch as always. How's working with Obel? Has Captain Magus been giving you any trouble? ก็เยอะอยู่นะครับ I'll have to think about that. I do remember Captain Magus saying that Phaethon is a villain who should be dealt with using 50 caliber high explosive rounds and military-grade high-energy lasers. Don't go taking things out of context to make me look like the bad guy. I'm a straight shooter. Got it. Looks like the temporary protocol for addressing Phaethon doesn't really hold much sway over Captain Magus. It's all because I wasn't decisive enough. Please don't punish Captain Magus. ก็
She's not the most soft-spoken. แม่จะผ่าน Captain จับ Magus and the squad have been doing their best to support me, and her military-grade high-energy laser is definitely reassuring. All right. Without the proxy support, our operation wouldn't have gone this smoothly. ทำตัวเป็นซินเดอเรลล่าไปได้ I guess this is the part where old grudges melt away and everyone makes nice. But if you're that talented, why settle for the dishonorable role of a proxy? Why not join the military, earn a proper rank, and truly protect New Eridu? What's so dishonorable about it? The work we do in the shadows brings us closer to the light than many of those who stand in it. You're being a little harsh today, Captain. น่าพูดเกินไป Proxy, how many unqualified civilians have you led straight into danger within the Hollows? And how many shady Hollow Raiders have you guided to dirty money? You're right, Captain Magus. The underworld does have its dark side, but a lot of people are forced into it. They have to avoid the light and just try to survive in the shadows. And this grand, respectable world you speak of, is it really filled with nothing but righteous heroes? Is your defense force really so perfect? ผมพูดแบบ Every single person? You. All right, kids, enough bickering. The only villain here is the grumpy old Isolde. You're all brave, shining heroes, okay? Looks like the captain got shut down by Commander ข Isolde. ยี้แล้วขยี้ Even the proxy's been lumped in with the kids. Looks like we're all in the same class now. This concludes the briefing. Proxy, Major General Lorenz has expressed interest in meeting you. Would you mind coming with me later? จะบอกว่าเป็นฉากทรมานปก Major ติ General wants to see me? That can't be good. Relax. I'll be with you. ขอบคุณครับเจ้ผู้ช่วยพันตรีคุณผู้ช่วยแขกของท่านพันตรีมาถึงแล้วล่ะเชิญทั้งสองตามผมมาทางนี้เลยครับเต็นท์ของท่านพันตรีอยู่หลังอุโมงค์นี้เดินตามผู้ช่วยไปยังเต็นท์ของพันตรีที่อยู่ด้านของอุโมงค์พร้อมกับไอโซเดสไป Sir, your guests have arrived. Colonel Isolde, I heard that, Obel Squad has already obtained the coordinates of the Exaltist headquarters. That's correct, sir. The recon operation was a success. However, we also discovered something unexpected. There are numerous ether reactors installed around ไม่น่าเหมือนตัวร้ายยังเลย known as Obscura, which may pose a significant threat. You can handle the specifics with your squad. You know I've always counted on you. Just make sure I get results. Yes, sir. Among all the mediocrity in the Obsidian Division, Isolde, you're the one who truly stands out. I'm really glad I found you back then. Someone like you shouldn't be stuck on the front lines. I'm pragmatic, but I always make sure my subordinates are treated fairly. This is a big opportunity, but I went to great lengths to get troops into Waifei Peninsula. So this mission is one we cannot afford to fail. Yes, sir. Ah, I seem to have forgotten about our guest. Isolde, the person beside you. This is the officially appointed Hollow Technical Advisor and the Mayor's Special Envoy for Military Operation, Wise. Welcome to Waifei Peninsula, Ambassador Wise. I've been in Waifei Peninsula for a while now. Honestly, it's more appropriate for me and Swabian Temple to be the ones welcoming the Defense Force. Swabian Temple? Ah, Yunquay Summit. Pardon my memory, I nearly forgot our guest works directly under Mayor Mayflower. Mind filling me in, Colonel Isolde? Why is one of the mayor's personal agents, an infamous proxy, getting involved in Defense Force business?
Wise was appointed by the city as a technical advisor and envoy for Mayor Mayflower, sir. He's here to assist and oversee the Defense Force's operation. Assist, huh? If the High Preceptor of Yunquay Summit had shown up in person, perhaps I'd consider that worthy. And as for the supervision, since when does Mayflower get a say in when Obsidian Division pulls the trigger? Sir, Wise is only here to assist Oval Squad. This has nothing to do with the main force's operations or command. All part of the agreement to keep the City Council from meddling with our military affairs in Waifei Peninsula, which, I imagine, suits you just fine? Of course. Your arrangements are always right on point, Colonel. This whole operation is running smoothly, thanks to you. Well then, since you're the Hollow experts and personally by the Mayor, it's only right that I give you a proper welcome. Unfortunately, military secrecy is of utmost importance, so I'm afraid I can't escort Wise to the more refined venues in the city for a proper celebration, at least for now. Colonel Isolde, until this operation is over, all of Wise's external communications and movements beyond Phylum Heights must be temporarily restricted. That's a very unique way to treat a guest. Major General, the Mayor and Yunquay Summit might not be too happy about that. That's an order, Colonel. Yes, sir. The people from Porcelumix are still waiting for me in Phylum Heights. Something about a banquet to welcome the Defense Force to Waifei Peninsula. Typical corporate parasites. Always know how to adapt and survive. I'm afraid I won't be able to personally entertain our guest, Isolde. Let's go, Mr. Ambassador. ก็ต้องจริงๆไว้ทั้งที่เธอมาช่วยในฐานะแขกแท้ๆแต่กำลังเจอกับเรื่องแบบนี้ไม่ห้ามติดต่อคุณ ห้ามติดต่อด้วยการทำงานในกองทัพย่อมมีกฎระเบียบมากมายและมีข้อจำกัดหลายอย่างพันตรีโรเซอร์เป็นนายทหารที่มีความดีความชอบในเหตุการณ์เมืองเก่าล่มสลายเมื่อ11 ปีก่อนได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพหลังจากเหตุการณ์นั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมที่ค่อนข้างหยิ่งพยองที่บอกว่าชอบแนวการทำงานของเขาก็คงจะไม่ซื่อตรงเท่าไหร่แต่การทำงานภายใต้การนำของเขาก็ทำให้ฉันได้รับโอกาสและความสะดวกมากมายทำให้ฉันมีโอกาสที่ค้นหาความจริงเกี่ยวกับการล่มสลายของเมืองเขาความจริงเหรอไม่ชัดเจนกว่านี้ก็คือสาเหตุที่ทีมของฉันล้มเหลวในตอนนั้นมาร์กัสเองก็คงกังวลเรื่องนี้อยู่เสมอพูดออกนอกเรื่องไปไกลแล้วสุดก็คือไม่ต้องกังวลไปว่าไม่ว่าจะเป็นโอโบสคอร์หรือทหารทั่วไปของต่างก็ทุ่มเทความสามารถเพื่อปกป้องความปลอดภัยของเธอโอเคหลังจากที่ไอโซติสอธิบายเกี่ยวกับบริการในกองทัพเสร็จเธอก็จากไปเป็นคนที่มีมารยาทเอาซะเลยแม่ทัพของกองกำลังป้องกันคงจะไม่ได้รำคาญแบบนี้ทุกคนหรอกใช่ไหมการออกนอกพื้นที่และติดต่อสื่อสารกับภายนอกรวมจัดไม่หมดเลยนี่มันวิธีใช้กับนักโทษชัดๆแต่แค่ไปพักที่สมบูรณ์สมัยเทมเปอร์ตรงตีนเขาคงไม่มีใครมาขวางหรอกมั้งอันนี้เราต้องเดินไปใช่ไหมวาร์ปไปได้โอเคหลุดคือห้ามใช่ไหมกดด้วยมีคำสั่งจากเบื้องบนห้ามคุณออกไปจากนี่เด็ดขาดก็ยังมีเหตุผลฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครแต่ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรสอดประหารแล้วคำสั่งก็คือคำสั่งครูเซโรเชียดึงดูดความสนใจของทหารส่วนที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามามันไม่เป็นไรใช่ไหมไว้มีคุณไว้เป็นผู้เฉพาะกิจที่ท่านนายกที่จะไปส่งมานะช่วยรักษามารยาทด้วยคุณไว้ผู้ยิ่งใหญ่ถูกลูกคุมซะแล้วทุกคนใช้แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นการปฏิบัติตามคำสั่งคือหน้าที่ของทหารจะเข้าใจความเป็นของทหารนายนี้ดีเชิญยกโทษให้ด้วยนักวางกลยุทธ์4 ชาติเขาอยากได้มาเลยเซ็ง Captain, Proxy made it through the interrogation unscathed. A significant change in pulse, and your face isn't too pale. Looks like you passed the test.
You look so frail, Proxy. Who would have thought you had the makings of a soldier tough enough to endure enemy torture? อยากเห็นฉันโดนทำมาขนาดนั้นเลย Since you already see me as a villain, it's only natural I've learned how to avoid torture, right? The Major General may be tough to deal with, but interrogating the mayor's envoy, that kind of thing doesn't happen in the Obsidian Division. ให้ไปคำสั่งของพันตีให้ทุกคนฟัง Temporarily restricting the proxy's movements and communications. What does that mean? It means we've got your precious faith and locked away. No way out, and no texting or calling family. That's just so... That's terrible. เมื่อกี้ทิกเกอร์ว่าจะบอกช่างเยี่ยมสุดๆไปเลยหรอคะ What a shame. I never thought the legendary proxy Phaethon would end up getting caught one day. On the plus side, at least the legendary proxy Phaethon was caught by Obel Squad. The Major General's idea of hospitality might be questionable, but for a soldier, orders are orders. So, as much as we regret it, the legendary proxy Phaethon will have to stay put in Phylum Heights for a while. You sure you're sorry, Captain? I'm pretty sure you were holding back a laugh just now. Don't worry. Obel Squad and the Obsidian Division are the first line of defense against the Hollows. We'll wipe out the Exaltists faster than you'd think. And then the proxy will be free. As ordered, a technician will now attach a tracker to the proxy and temporarily block all communication functions of their electronics. โอ้โหตัดตากันไม่ได้อะไรหรือทำได้แค่ปล่อยหน้าคนหนึ่งที่ตั้งอุปกรณ์ตำรวจตำแหน่งแล้วตัวไฟฟ้าก็ได้ไว้ที่ข้อเท้าและคลื่นรบกวนของกองกำลังป้องกันก็แพร่กระจายไปทั่วอากาศตอนนี้มีเพียงความถี่วิทยุทหารเท่านั้นที่สามารถใช้งานในค่าสนุกเฟอร์ได้คงต้องบอกลาเพื่อนที่รอคอยการตอบกลับในน้องๆไปก่อนแล้วล่ะโอ้ช็อกเลย Apologies, Proxy. For the Obsidian Division, orders carry more weight than mountains. I don't like restricting someone's freedom like this. And I'm not exactly your biggest fan. But I hope you won't hold it against Isolde or the squad. ก็คงไม่ใช่ความตั้งใจเดียวของ I คุณห may รอก not be a soldier, but I can understand the weight orders carry for all of you. If temporarily restricting my freedom helps the operation go smoothly and keeps the people of Waifei Peninsula safe, I'll gladly go along จ with ริง it. ๆคำสั่งมันก็น่าสงสัยอ่ะI never thought you'd show such resolve, Proxy. Don't worry. I'll keep an eye on you while you're with us. Captain Magus keeping an eye on you? Just a heads up, she's not exactly the caring type. Once again, Proxy, you have my apologies. การสื่อสารและประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวจำกัดจึงค่อนข้างลำบากแต่ยังดีสามารถใช้ HDD กับการสอดส่องของกำลังป้องกันเพื่อติดต่อกับเบลและแฟรี่ได้ในระหว่างที่กำลังขุดคิดอยู่นั้นโอซี่อย่าทำหน้างอสิตอนนี้ถึงเวลาตรวจเช็คองค์กรตามกำหนดการของโอเวอร์พอดีคุณก็มาด้วยกันสิได้เหรอคุณน้ามาการเห็นด้วยไหมการรับประกันว่าอุปกรณ์ทีมเทคนิคจะเชื่อถือได้ก็สำคัญเหมือนกันตั้งแต่ฟ็อกซี่แล้วกันแต่ฉันไม่ได้พกอุปกรณ์ติดตัวมาด้วยจริงเหรอถึงจะตรวจไม่เจออุปกรณ์อะไรจากตัวฟ็อกซี่แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่รู้สึกว่าตัวฟ็อกซี่มีอุปกรณ์บางอย่างที่ฉันเคยมากๆอยู่ไม่ต้องไปฟ็อกซี่ถึงแม้ซีจะพูดจาชวนงงบ้างบางครั้งแต่เรื่องที่อุปกรณ์เชื่อถือได้เลยเช็คการตรวจสอบตามปกติทั้งนั้นฟ็อกซี่อย่าลังเลไปไหนเลยโอ้เฮดดีสมาชิกโอเวอร์สคอตมากันครบแล้วเราเริ่มการตรวจเช็คอุปกรณ์แล้วเจ้าที่ตรวจสอบซีดพวกเข้ารับการตรวจสอบคนที่หนึ่งมาดิสิเมนบูปะงึเห็นซีร่างกายของก้อนฐานมีปัญหาหรือเปล่า
เงื้อทุกครั้งที่ถูกซีดตรวจร่างกายก็อดรู้สึกประหม่าไม่ได้สภาพอากาศของมูดูการศึกษาดูเหมือนจะเสื่อมสภาพไปบ้างแล้วจะรีบไปเปลี่ยนชิ้นส่วนด้วยนะถ้าก้อนถามว่ายินเสียงวิทยุของซีดตอนปฏิบัติการฉันจะเตะก้นเธอเนี่ยงื้อต่อไปปืนไรเฟิลส้มยิงของทิกเกอร์อันนี้ก็ฝากไปนะสิแค่มองผ่านก็รู้เลยว่าทิกเกอร์ดูแลรักษาอุปกรณ์ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเคยก็คือจิตวิญญาณของสไนเปอร์ในสนามรบนี่นะไม่สนุกเลยนะต่อไปก็ถึงคิวของออโปรแล้วก็หัวหน้ามาคัสแล้วบอกก่อนเลยนะห้ามแตะต้องตัวฉันเด็ดขาดหัวหน้าช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยอย่าเอาแต่งเปลี่ยนไปเก่งมาบนหางฉันสิสภาพเรือขององค์กระดูกภายนอกของออปเปอร์อยู่ในสภาพที่ดีแต่ส่วนท้ายมีการสึกหรออย่างเห็นได้ชัดว่าเป็นมือของหัวหน้าที่ต่อสู้โดยไม่ยั้งมือเลยนั่นเองหัวหน้าสู้สุดความสามารถเลยฉันจะระวังให้และให้ความร่วมมือกันไปแบบกับบริการของโอปโปส่วนหัวหน้ามากัสใช้น้ำมันเครื่องที่มีกลิ่นและตัวฟิวอีกแล้วสินะกลิ่นที่ซีดไม่ชอบเชื่อมาจากปากกระบอกปืนของหัวหน้ามากัสไม่หยุดเลยเฮ้ยนี่เธอกำลังดูถูกสุขภาพช่องปากของหัวหน้าอยู่เหรอนอกจากปากไม้ยังปากเหม็นอีกอะไรแต่แล้วก็มาถึงคิวของบ็อกซี่ดูเริ่มจากตรงไหนดีนะตีจ้องตาของบ็อกซี่ตรงๆแม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่รู้เหมือนว่าเธอสามารถมองทะลุให้ได้ดีผ่านดวงตาคุณนั้นได้เลยเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งเปลี่ยนเรื่องคุยดวงตาของบ็อกซี่ดูใสแจ๋วสภาพสมบูรณ์การตรวจเช็คเรียบเสร็จสิ้นที่แท้ก็แค่หาข้ออ้างช่องตาบ็อกซี่นี่เองเมื่อทุกคนตรวจเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็แยกกันได้กลับไปผ่องให้เต็มที่และอย่าลืมให้ดูเลยอุปกรณ์ของตัวเองที่แผนกยุทธภักรด้วยบ็อกซี่ต้องปกป้องดวงตาของตัวเองด้วยนะหลังจากยืนยันกับเหล่าสมาชิกโอเวอร์สควอตถึงความจำเป็นที่ต้องจำกัดการเคลื่อนไหวกลับไปพักผ่อนในเต็นท์สักพักก่อนดีกว่าอาศัยเต็นท์เพื่อช่วยปกป้องสายตาของเหล่าทหารความรู้สึกของความมันหัวจากการที่กลับมาเชื่อมต่อให้ดีๆได้อีกครั้งทำให้จิตใจสงบลงได้บ้าง As Master's supreme assistant and a thoughtful, all-purpose AI, I would never sit back helplessly while Master's freedom is being restricted, unlike the second assistant. Fairy, you really can't stop chasing that first assistant title, can you? When will you finally understand that as his sibling, I'm irreplaceable? Alright, you two, enough arguing. I'm just a pitiful, useless captured proxy here, while you two are elite hackers, okay? Negative. Although Master was unfortunately captured, Master remains an elite hacking expert. Save your useless sympathy, First Assistant. Luckily, not even the Hollows can interfere with the HDD's unique signal, so the Defense Force's jamming is barely an inconvenience. Still, I was the one who actually encoded the anti-jamming signal. Which means Wise can still reach me through the HDD, and EOS's deep dive can continue as planned. I saw some new data with my eye implants in the hollow. I need you to run some calculations. Whether or not the military's info checks out, nothing is more trustworthy than your calculations, Fairy. Affirmative. Additionally, I've made a full copy of the military intel files that EOS and Master saw. If the Defense Force comes knocking because you did something without permission, make sure they know Second Assistant and your Master had nothing to do with it. Anyway, leave the rest to me and Fairy Wise, just like always. Then leave clearing out the hollow to me and Opal Squad, just like always. The Defense Force's mission is bound to be dangerous. Be careful, Wise. ได้รับความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยจากเตียงที่นอนอยู่แม้คืนนี้ไม่อาจเรียกว่าการนอนหลับที่แสนสบายแต่ในสุดมันก็ผ่านพ้นไปเสียงเวกดังมาจากนอกเต็นท์เสียงของออปโปกับซีนี่เองไปดูหน่อยดีกว่าเกิดอะไรขึ้นห้องน้ำแบบ
จุดเลยเธอเป็นคนพาเจ้าตัวเล็กนี่กลับมาจากฮอลโลกันเหรอใช่แล้วหัวหน้าดูเหมือนทีมของเจ้าเบงบูน้อยจะถูกโจมตีพอฉันได้รับสัญญาของความช่วยเหลือจากเบงบูก็รีบไปทันทีแล้วพวกทหารในหน่วยนั่นน่ะพวกเขาทั้งหมดนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นใช่ไหมถึงประมาณว่าไม่หายใจแล้วอะไรแบบนั้นนะโอซิสขอแสดงความเคารพต่อพวกเขาตัวนี้น่าจะบันทึกเหตุการณ์ตอนที่พวกเขาเจอศัตรูไว้ได้แต่ตอนนี้มันเสียหายหนักมากตอนนี้ในค่ายมีช่างแข่งอยู่ไหมฉันหนีกับฉันนี่ไงออกซี่คนซ่อมเป็นบูได้ด้วยเหรองั้นรีบช่วยเจ้าตัวน้อยนี่ทีงั้นก็ฝากเลยนะออกซี่O N B A C เอาขึ้นมา B เป๊ะข้อมูลวิดีโอได้รับการควบคุมแล้วภาพจากคอนโดสุกส่งผ่านพอร์ตข้อมูลของเบงโม All units be advised. At 3 o'clock, 300 meters. A cluster of miasma. Ethereal presence confirmed. Something's off. Are those humans coming out of there? Hey, look! Someone's crawling out of the miasma! Why are they wearing Defense Force uniforms? They're coming closer. And they're armed! We're under attack! Fight back! Enemy spotted at 3 o'clock! More at 5 o'clock! Oh, is it the Exaltus troops in disguise? No, they emerged from the miasma. They're definitely not alive! What the are we seeing the dead in broad daylight? Ethereal and monster, just take them down! Reporting in, we've got casualties! We've got another wave of hostiles closing in on the right! We need backup! 'Just as the Overseer said, even a miracle like resurrection is nothing for the Creator! Don't let joy blind you, my dear brother. Until we stand before the Creator, every miracle is just a small step toward the gate of the final domain. Don't worry, my joy hasn't clouded my judgment, and my knowledge as a researcher remains sharp. The large-scale miasma activation experiment has already begun ahead of schedule. They'll never catch up to us on our path to the Creator. น่ากลัวแบบคนลุกเลยนะวิญญาณนั่นเหรอพวกเขาสวมเครื่องแบบทหารรุ่นเก่าจากยุคเมืองเก่าเมื่อ11 ปีก่อนถ้าพวกเขาเป็นวิญญาณจริงแล้วก็ถ้าพวกเขาเป็นวิญญาณของทหารผ่านศึกตอนนั้นจริงทำไมถึงเสร็จเพื่อทหารด้วยกันเองล่ะนี่เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากพิสมามากกว่าแต่ในเมื่อพวกมอนสเตอร์เหล่านี้ปรากฏในรูปแบบของทหารผ่านศึกจากกองกำลังป้องกันแล้วคนที่สร้างพวกมันขึ้นมาความรู้ที่ศัตรูมีเกี่ยวกับกองกำลังป้องกันอาจมากเกินกว่าที่เราคิดในการได้อีกอย่างภารกิจสอบในเมื่อวานเป็นไปอย่างราบรื่นและไม่มีสมาชิกอีก2 คนไหนรอดไปได้พวกนั้นไม่น่าจะรู้ความคืบหน้าในการหรือการของพวกเราได้นี่นะอย่างนี้ต้องรายงานให้ไอโซดิสทราบมาได้กันเถอะพ็อกซี่เนี่ยอันนี้ก็ต้องแจ้งเลยดิเล่าสิ่งที่เห็นและได้ยินจากวิดีโอไอโซดิสนะ The Exaltists have already figured out that we're launching a full-scale operation? So far, only Obel Squad's scouting mission involved direct combat. What that recon team ran into was likely just an unfortunate accident. But your operation was flawless.
and no part of the plan was leaked. That means either the Exaltists are more perceptive than we thought, or some unit acted outside my command and carried out an unsanctioned mission. But Lorenz handed over command of this operation to you. ถ้างั้นคนที่สามารถมองข้ามคำสั่งของมันเองได้ So if we rule out interference from higher up, the only one who could have mobilized troops without the Colonel's approval is... Only the Major General himself. Looks like Colonel Isolde has it even tougher than I do when it comes to dealing with a demanding superior. Orphe, you don't actually think I'm that difficult to deal with, do you? At this point, arguing with my superior won't do any good. So if we want the raid to stay on track, we'll have to strike even faster. While I usually think you're a little too reckless, Magus, this time I agree with you. Swift as the wind, fierce as fire, and unknowable as shadow. That's the essence of Blitz tactics. At least according to a Yunquay Summit scroll. Since the enemy already knows we're coming, let's seize this rare opportunity and strike before they're ready. Ogle Squad, gear up and get ready! Yes, Captain Magus. I'm about to start deploying troops to launch the offensive. Proxy, both the battlefield and the hollows can shift in an instant. Make sure you're fully prepared. We aren't as ready as we could have been. The Obsidian Division will handle the battlefield, but when it comes to the hollow, you're the only one we can count on. Leave it to me. ไม่ทำฉันจัดการเองได้ว่าต้องได้ชื่อเสียงของซีระดับตำนานไม่เกี่ยวกับพูดเฉพาะกิจ I'm counting on all of you too. Please don't betray the trust that people have placed in the Defense Force. Save it. We're well aware. What the captain means is, Obel never fails a mission. เป้าหมายสำคัญของภารกิจครั้งนี้มีสองประการหนึ่งคือการได้มาซึ่งข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับทหารวิสมาสองคือการกำจัดฐานที่มันสำคัญของกลุ่มเอ็กโซติสเพียงพอเราออกเดินทางได้เลยเพราะใช้สำคัญการโจมคือการฉุกเฉินโอกาสในการต่อสู้ไป The unexpected deployment of forces beyond Isolde's plan has put the Exaltists on high alert, like a startled bird ready to flee. We can't risk the Exaltist core members escaping right under our noses. We have to strike quickly and hit their key bases. Based on the intelligence we have, the target stronghold in this operation is very likely the Exaltists' main base. ข่าวก็อาจจะไม่ครบถ้วนก็ได้ I'm not usually one to spoil the mood, but from what I've seen of the Exaltists, they're not that easy to pin down. Which raises the question, can we really trust the intel from the Defense Force? You really know your way around intelligence and information warfare, Proxy. But it's Isolde's strategy and intel that have been key to the Defense Force's success so far. I understand your concerns, but I've no reason to doubt the reliability of Isolde's intel. Captain Magus, you sure have a lot of trust in Commander Isolde, don't you? That's because Captain Magus and Commander Isolde were comrades in arms. They fought side by side years ago. Technically, fighting side by side isn't exactly accurate. But yes, Isolde and I go way back. She's a comrade, a senior, and my commanding officer. In fact, Obel Squad itself wouldn't exist without Isolde's support and guidance. If I can't trust Isolde, then there might not be anyone left in Obsidian Division I can trust. เข้าใจ I ละ understand. So please believe me. When I'm acting as your proxy, my one and only goal is to lead you all to where you're meant to be. The Defense Force people are here. Yeah,
Who goes there? Petty thugs blocking the way to the Creator. The Creator will not forgive them. Our sacrifice will pave the way for our Master's return. I'm not late, huh? Oops, I can't really control my strength. I'll pierce right through. Steve, don't go darting too far ahead, okay? โอเคยังไม่ค่อยรู้ของโอเฟอร์เท่าไหร่ในการต่อสู้ถ้าโอกาสนี้มีไฟสารที่เข้ารหัสไว้กำลังอ่านข้อมูลทหารผู้วายชนกับคืนสู่มนุษย์ตามคำเรียกร้องของมุขานายกเท่ากับเปลวเพลิงแห่งการแก้แค้นส่วนผลที่ทำให้ทหารของกองกำลังป้องกันยอมสู้เพื่อพวกเราท่านมุขานายกไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนบางทีพวกเขาอาจจะเห็นชมหน้าของผู้นำในโลกแห่งความตายเป็นได้ไฟที่จัดเก็บไว้ในอุปกรณ์นี้ไม่สมบูรณ์ต้องหากองส่วนที่เหลือจากที่อื่นทหารที่ตายอย่างไรประโยชน์แต่ทหารพวกนั้นที่โผล่มาจากลิสมาสวมเครื่องแบบทหารรุ่นเก่าเมื่อ11 ปีก่อนทั้งที่พวกเขาตายเพื่อปกป้องอิริดูพวกเซติชั่วช้าคดีเงินมาลบหลู่เกียรติของเหล่าทหารที่เสียสละเอาไปให้ไม่ได้เสียงฝีเท้าที่เขาให้ใกล้เข้ามาทำให้คุณเริ่มมันระแวงแต่ภาพที่ปวดต่อหน้ากลับเป็นกองกำลังที่สวมเครื่องแบบของฝ่ายเดียวกัน Which unit are you in? According to Commander Isolde's orders, aside from Obel's squad, there shouldn't be any other squads assigned to raid this base. Isolde may be the acting commander for this op, but our squad reports to Major General Lorenz. So, these idiots are the ones who alerted the Exaltus to our plan. And it was all under orders from the Major General? Mind your tone. The Major General sent us because he was worried you wouldn't be able to handle this alone. We're here to support the operation. Support the operation? We were just out there fighting alone as a single squad. That's right, and we really do appreciate it. Without you taking the brunt of the Exaltist's attention, we couldn't have made it to their headquarters from the flank so smoothly. We have to apologize. We accidentally beat you to it and ended up taking the credit for wiping out the Exaltist's main base. Credit? That's meaningless. Is this really the attitude of new recruits in the Obsidian Division these days? Acting all high and mighty. You're just a god. เฮ้ยตายกันเว้ยตายกันเว้ย You really think yourself so important? I may be a rookie, but at least I'm not a washed-up old dog. Watch it! The captain has given everything to protect the city. You don't deserve to... It's okay, Orphe. As long as they really did take out the Exaltists, then they've helped safeguard New Eridu, which makes them our comrades. Even among comrades, there are plenty of annoying ones. If you ask me, we should just take this guy away and cover it up as an accident caused by an Exaltist attack. Hey, are you threatening me? Stay focused, soldier. Answer me. Has the Exaltist's base been completely cleared? Several creatures took advantage of the chaos to escape. We had other orders to carry out, so we didn't have time to pursue them while clearing the base. Other orders? What could be more important than wiping out the Exaltists? Bunch of fools. They can't even handle something this simple properly. Obel soldiers, let's move out. Once again, it's up to us to clean up after these fools. Obel, gear up and get ready. Yes, Captain Magus. Late, right? The Exaltists are fleeing in all directions. Second-rate
troops sure are surprisingly good at messing things up. Who would ever call this an ambush? Already failed half of the mission's objective. Hopefully we can still find some องค์กรนี้มีไฟล์เอกสารที่ข้ารหัสไว้กำลังอ่านข้อมูลพอรู้ไหมที่ร่วมมือกับพวกเราไม่ใช่คนดีอะไรเพราะเขาพร้อมเสียสละทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์แล้วทหารที่ได้ตายเพื่อปกป้องเมืองและความจริงนั่นเอกสารข้อมูลสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้องค์กรห้ามเป็นบันทึกการถ่ายออนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่สูญหายได้มาใช่ไหมข้อมูลดันขาดหายไปตรงช่วงสำคัญที่เข้าใกล้ความจริงที่สุดพอดีแล้วหากไม่ตายเพื่อปกป้องเมืองไอ้ซอติพวกนี้รู้ความจริงอะไรกันแน่มันก็แค่พวกนั้นจงใจทิ้งร่องรอยไว้เพื่อสร้างความสับสนเท่านั้นเองแต่เห็นได้ชัดว่าไอ้ซอติที่เหลือพวกนี้ไหวตัวกับการโจมตีอย่างผูกมาเขากำลังของท่านพรตีถึงจะรีบขนย้ายข้อมูลสำคัญออกไปก่อนเพราะเรามีแต่ต้องเดินหน้าไปต่อไปเท่านั้นแหละelite targets have appeared. People with these targets. That's the kind of fight Oval Swat's been waiting for. นั่นเอง Tactical strategy. Torture! Oops, I can't really control my strength. Over the head, senior. Everything is moving along smoothly, Mr. Lucro. We'll be counting on you again this time. Major General Lorenz, you're here in the hollow. In person? You're the squad his oldest spoke so highly of. Codename Obel, wasn't it? This is quite a surprise. You arrived even faster than I expected. It's just as Colonel Isolde said, you're quite a capable squad. Given that you're leading this entire operation, I'd expect you to be at the command post. And the person with you is... You must be Mr. Lucro. We met briefly at the reception banquet for the Porcelumex safety inspection. A reception banquet for a safety inspection? That makes no sense. This, gun certainly has a blunt manner of speech. Anyway, we are acquainted from the banquet, aren't we? Also involved with the Obsidian Division, I see. For someone so young, you must have made quite the impact with the military. Not so, Mr. Lucro. This gentleman is the mayor's envoy, specially sent by the kind-hearted Mr. Mayflower to oversee our work. I'm just doing my duty. Please. The title of envoy is a bit too much. I feel like it's a little too high and mighty. So you're a distinguished guest from city administration. My apologies. Please excuse the poor welcome. So, what brings you here, Major General, Mr. Lucro, and these troops who've been acting without Colonel Isolde's orders? My troops and I have our reasons for being here. You're a veteran, Captain Magus. Even if you don't fully grasp what overstepping means, you should at least know not to ask about classified military matters. Mind your tongue, Captain. After all, besides your sharp tongue, there's not much else you have left. Major General, shouldn't we be going? Staying too long in areas with high ether activity isn't good for my health. You're right, Mr. Lucro. ถอนตัวจากเสียงที่มั่นไหม Aside from that clerk I met at the Special Military Affairs desk, these are honestly the two most annoying people I've ever had to listen to. Sorry, Captain Magus. It was wrong of me to speak disrespectfully about a commanding officer. I'll let it slide this time, Orphe. ยกขึ้นเลย Weren't afraid of getting you all tried at a military tribunal. I'd have turned every curse word into high-energy laser blasts right at their faces. โกรธเหมือนกัน
สาเหตุที่พวกเขาโผล่มาที่นี่ This place is not only a key Exalted stronghold, but also one of their major research facilities. Porcelumex's other executive had previously worked with the Exaltists. Many of their facilities were originally Porcelumex's assets as well. And now under Lucro's lead, Porcelumex has formed ties with the defense force. It's clear why they're here. You're making my head spin. Isn't it just those two plotting how to profit? Goodness, Commander Lorenz is such a bad person. Orphe is still caught up in that naive teenage mindset of seeing the world in just good and bad. Goodness, Orphe. You really are a fool. But I can't say you're wrong this time. They chose to meet in the Hollow, likely to stay under the radar. Either way, Obol's mission continues. Everyone, we keep pursuing the escaping Exaltists. Yes, Captain Magus. ภายในลุงฮอลโลสถานที่แห่งหนึ่งสู่สองสว่างและด้วยแสงเทียนที่วูบไหวท่านมุขานายกเหยื่อล่อที่เราเตรียมไว้ถูกกองกำลังป้องกันกลืนกินเข้าไปอย่างลำพองใจแล้วดีมากพวกเขาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระไปมากพอแล้วแม้แต่แม่ทัพที่โง่เขาก็ยังคิดว่าตัวเองได้รับชัยชนะมากพอพวกเขาคงไม่ส่งกำลังรบมาขัดขวางภารกิจของเราอีกแล้วแม้ว่าจะต้องแลกมันด้วยสิ่งที่ต้องแลกเป็นเพียงแค่การเสียสละที่ยังเป็นเท่านั้นเพราะต่างยอมตายเพื่อศรัทธาท่านมุขานายกและทหารที่ท่านเรียกกลับมาจากปรมาโลกก็ช่วยเหลือได้มากเลยการฆ่าฟันระหว่างทหารกับทหารช่างโหดเหี้ยมจริงๆหากเป็นไปเพียงจุดประสงค์ที่เหมาะสมการเสียสละของทั้งเธอและฉันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกันแน่นอนถ้าจุดประสงค์ที่เหมาะสมนั่นเกี่ยวกับการเข้าเฝ้าท่านผู้นำฉันรู้ว่าท่านยังมีจุดประสงค์อื่นแต่ถ้าจะเปิดเส้นทางสู่การเข้าเฝ้าท่านผู้นำใช่ไหมท่านมุขานายกการเดินอยู่บนเส้นทางนี้ฉันเองก็มักจะรู้สึกสับสนอยู่บ่อยๆแต่เสียงกระซิบที่ดังก้องในหูของฉันนั่นเป็นเรื่องจริงฉันจะทำอย่างนั้นแน่นอนชาร่าหลังจากที่ฉันบรรลุเป้าหมายแล้วฉันจะเปิดเส้นทางสู่การเข้าเฝ้าท่านผู้นำให้เธอเองถ้าอย่างนั้นไม่จะต้องเสียสละตัวของพวกเราเองมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันแต่ตอนนี้ไฟท่อนอยู่ในกองกำลังป้องกันด้วยเด็กคนนั้นคนได้รับมือได้ยากคงไม่ยอมเลิกและลาง่ายแน่ฉันยังมีหน่วยระดับหัวที่นั่นอีกเพราะเขาสร้างปัญหาให้เราไม่น้อยเลยฉันสังเกตเห็นแล้วแม้จะมีปัจจัยที่ไม่คาดคิดจากเด็กคนนั้นแต่ฉันก็ได้วางแผนทางเรื่องราวสำหรับพวกเขาไว้เรียบร้อยแล้วหากไม่จำเป็นอย่าบีบบังคับให้พวกเขาจนมุมการจัดการของท่านย่อมมีเหตุผลขอให้ท่านผู้นำหล่อหลอมพวกเราเสียงหัวเราะและเสียงโห่ร้องดังก้องไปทั่วค่ายทหารที่เงียบสงบมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาของกองกำลังป้องกันทำไมคือจังเลยเกิดอะไรขึ้นเลยลองไปสอบถามอาหารในชั้นนี้ก่อนเกิดอะไรขึ้นควรจัดไอสารเลวพวกนี้ให้หมดไปตั้งนานแล้วถ้าเอาข้าวสมุดเวลเฟอร์วุ่นวายหมดแถมยังทำร้ายคนงานที่ทำงานกันอย่างหนักพวกนั้นอีกต้องคนหน่วยโอโบที่บุกเข้าไปโจมตีทางด้านหน้าแทนการจะโจมตีทางด้านข้างของเราก็สิ่งได้รับเลื่อนขนาดนี้ถ้าคนอื่นความเหนื่อยและความดีความชอบส่วนใหญ่จะเป็นพวกของพวกเขานะหน้าใหม่นี่ไม่ได้ใส่ชุดทหารด้วยเป็นคำสั่งเป็นกำลังเสริมจากโปสคอตอะไรนั่นใช่ไหมก็ขอบคุณการนำทัพอันฉลาดของท่านปอนตีและพูดท่านผู้ช่วยเมื่อวานถึงได้รับชนะอย่างง่ายดายขนาดนี้ใน
ม้พวกเธอจะไม่ลงแรงอะไรมากนะแต่อย่างน้อยก็ยังพอมีประโยชน์บ้างเงียบไปก่อนไม่ทำหน้าทำไมทำหน้าอะไรแบบนั้นตอนนี้กำลังฉลองชัยชนะกันอยู่นะแต่มันทำให้เสียบรรยากาศได้ไหมอ้าวกูทำเสียบรรยากาศแล้วโอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับคุณพูดเฉพาะกิจผมรอที่นี่มันสักพักแล้วเพื่อได้เห็นกับตาว่าคุณกลับมาอย่างปลอดภัยฉันไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรหรอกถือว่าคุณเป็นคนหนุ่มสาวที่ถ่อมตัวดีแต่การที่คุณได้รับมอบหมายจากท่านนายกเทศมนตรีให้เข้าร่วมปฏิบัติการกองกำลังป้องกันผมเชื่อว่าคำพูดของคุณในสลาการคงจะมีน้ำหนักไม่น้อยโอ้โหว่าแล้วทำไมมาจบกูจังเลยทั้งนี้ต้องขอบคุณการสนับสนุนจากกองกำลังที่นำโดยท่านพันตรีเพราะเราถึงได้เก็บกู้ทรัพย์สินของโพลิแม็กกลับมาได้อย่างปลอดภัยโพลิมอร์จำนวนมากที่ฟอร์ลอดส่งมอบให้กับเอ็กซ์ตอติสก่อนหน้านี้ได้ถูกกู้คืนกลับมาแล้วนี่เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวผมรู้จักท่านพันตรีมานานแล้วแม้ว่านิสัยของเขาจะไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้คนหนึ่งผมไม่ปฏิเสธว่าตัวเองเป็นพ่อค้าที่หลักแหลมและให้ความสำคัญกับผลประโยชน์แต่ผมก็รู้ว่าระหว่างคุณกับท่านพันตรีมันจะมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันอยู่แต่นั่นก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่เราได้ร่วมงานกับกันในอนาคตนะโอ้มีเสนองานด้วยสำหรับคุณผมเชื่อมั่นถึงคุณค่าที่แฝงอยู่ครับของการทำงานร่วมกับคนอย่างคุณอยู่เสมอและแน่นอนว่าผมดีใจที่คุณกลับมาได้อย่างปลอดภัย เกี่ยวกับอันนี้แล้วกันสมาชิกบางส่วนของพอลแม็กหรือก็คือคุณฟอร์ล็อกและลูกน้องของเขาได้กระทำการบางอย่างที่ผิดกฎหมายร่วมกับเอสโซติกแต่คนฟอร์ล็อกที่ทั้งน่ารังเกียจและน่าสงสารก็ถูกจับไปแล้วส่วนพวกลูกน้องที่หลบหนีในคอนโลของเขาก็ถูกจับได้ด้วยความช่วยเหลือของท่านพันตรีตอนนี้พอลแม็กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้วส่วนอุปกรณ์ทดลองที่เรียกว่าโอเปอเรเหล่านั้นแม้จะเป็นสิ่งที่เกิดจากความร่วมมือของระหว่างฟอร์ล็อกและเอ็กซ์ตอติสแต่ผมเองไม่ค่อยแน่ใจมูลค่าการผลิตสักเท่าไหร่แต่ยังไงซะมันก็ผลิตจากโพลิมอร์ซึ่งมีมูลค่าไม่น้อยและเป็นทรัพย์สินของทางบริษัทหลังจากที่กองกำลังป้องกันตรวจสอบอันตรายของโอเวอร์เสร็จแล้วพวกเราก็ทยอยเก็บมันกลับคืนมาอันตรายของไอเนี่ยใช่ครับพันเอกไอโซติสได้ระบุในข่าวกองว่าไอนี้อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงจนถึงขณะออกสั่งให้อพยพชาวเมืองออกจากคาบสมุทรเวเพื่อเลี่ยงภัยอันตรายด้วยนี่มันอันตรายขนาดนี้เองก็ควรต้องออกจากคาบสมุทรเวด้วยเช่นกันควรรักษาตัวด้วยนะครับมันจบแบบมันก็คุยได้แต่แบบกูรู้มันมีผลประโยชน์แต่กันคุยกันได้พวกนี้ได้ระเหยกันซะจริงได้ชนะมาก็เตรียมจัดงานฉลองกันซะแล้วในต่อไปของกองกำลังป้องกันแผนไม่มีแผนการแล้วคนตีคิดว่าสมาชิกหลักของเอ็กซ์ตอติสถูกกำจัดไปหมดแล้วฐานที่มาของตัวก็ถูกเราปราบปรามไปแล้วพวกเราได้รับชัยชนะแล้วคิดเลยว่าชัยชนะจะมาถึงง่ายดายขนาดนี้แล้วจะทำยังไงกับไอ้ลงศพพอซี่เธอต่อสู้กับเอ็กซ์ตอติสมาหลายครั้งจะไม่รู้ทำให้รู้จักพวกเขามันมากขึ้นด้วยแต่ไม่สามารถทุ่มเทเวลาและกำลังพลไปกับองค์กรผิดกฎหมายแค่องค์กรเดียวมากเกินไปได้ส่วนเรื่องไอ้นี่พันเอกไอซ์ที่ให้ความสำคัญกับข่าวของพวกเราและความเสี่ยงจากเซกไฟมาตอนนี้กำลังเตรียมการพยุชาวเมืองออกจากเข้าสู่เวเฟร์ด้วยและยังปฏิบัติการหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของชาวเมืองต่อไปจนกว่าการอพยพจะสิ้นสุดและจนกว่าจะตรวจสอบโอโบทั้งหมดในเมืองสำเร็จด้วยก็ต้องขอบคุณการบังคับบัญชาของไอโซติสด้วยที่ทำให้เขาแล้วให้เราสามารถระบุตำแหน่งของอันในเมืองได้มากมายขนาดนี้ก่อนที่ได้เริ่มปฏิบัติการวันเอกรู้ถึงความเสี่ยงมาตั้งนานแล้วใช่ไหมนี่มันทุกคนตัดสินใจที่จะพักสักหน่อยซี่ก็อย่าเพิ่งเครียดขนาดนั้นเลยดีไหมใช้ของหัวหน้ากำลังกลับไปที่เต็นท์ตรงนั้นพวกซี่มานั่งด้วยกันพักสิแม้จะมีข้อสงสัยในใจแต่ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยามค่ำคืนที่ออกร้องอยู่นี้ก็ทำให้เพียงพักผ่อนใกล้เสียงไฟของทหารทั้งสองเดี๋ยวนะในตอนที่เพิ่งเดินทางมาถึงฐานประจำการกับสมาชิกในทีมโอโบทหารกองกำลังก็จัดเตรียมงานเฉลิมฉลองกันเรียบร้อยแล้วดูว่ามีเรื่องแน่ The Exaltis, the threat that plagued Waifei Peninsula, have been wiped out under our thunderous assault. Once again, we've brought justice and victory to the people of New Eridu.
like every triumph before. Give it up for yourselves, soldiers. Cheer for victory. ปลุกใจนิดนึง And let's hear it for our brilliant commander, Major General Lorenz. I hate to be that guy, but isn't it a bit early to celebrate? That commander sure seems to be soaking up the cheers. A typical big shot, huh? You're right to be concerned, Proxy. There are still Exaltist stragglers roaming inside and outside the Hollow, and the Obscura in the city haven't been fully inspected yet. As far as I know, the key Exaltist leaders are still at large. They've managed to slip away after every encounter so far. The Exaltists will remain a threat until they're eliminated. Even though Mevarok was severely injured by Yishuan Shifu, and the Exaltists suffered heavy losses, there's still no sign of them backing down. Miasma activity is still spreading. Key people like Sarah still hold major influence. Yishuan, High Preceptor of Yunquai Summit? I've heard the name before. How come I don't see Colonel Isolde anywhere? As the operations leader, shouldn't she be here to celebrate? Isolde has been unwell recently and went back to the city to rest. She's also been absent from meetings over the past few days. Maybe the commander's like Proxy and isn't fond of these kinds of gatherings. She might have just found an excuse to slip away. You might be right. That does sound like her. In any case, we've dealt a heavy blow to the Exaltists. And after fighting on the verge of life and death, the soldiers really needed a victory to boost their morale. That doesn't sound like something our strict Captain Magus would say. Think of it as me trying to lift everyone's spirits. As soldiers, it is our duty to obey orders. So even when we have doubts, we can't launch investigations on our own. If you take action without orders, you'll be standing trial at a military tribunal. I might not mind, but I'm sure Seed Sr. would stop us. I don't want anyone ending up in front of a military tribunal either. Right. Since it is a military order, the Major's restriction on you can't be lifted until the operation is officially concluded. Sorry about that, Proxy. I understand. Obol Squad and all the other soldiers have already given so much to protect New Eridu. Everyone should enjoy this hard-earned victory. Thank you, Proxy. ใช่คือเพจตอนฉันไม่มีสิทธิ์ที่อยู่กับพี่อ่ะแล้วรบกวนหน่อยนะคุณพูดเฉพาะกิจผู้บังคับบัญชาให้ฉันไม่แจ้งว่ามีแขกคนสำคัญจากท็อปคนหนึ่งมาขอพบคุณแขกสำคัญจากท็อปนั่นเหรอฉันไม่เคยแน่ใจกับสถานการณ์แล้วก็ไปขอแขกคนสำคัญที่ว่าเหมือนกันแต่ก็รบกวนคุณไปดูด้วยตัวเองเถอะอันลิสล่ะใครเอ่ยโอ้พี่ดีมอนโอ้อาศัยความมืดในยามเข้าคืนพบกับดีมอนและบอกข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของลูคัส Actually, I've already heard about Lucro personally entering the Hollow and the Major General's movements. Besides relocating Porcelumex and the Exaltist stock of Porcelum, they're rounding up trusted members who served under Ferox, including my poor colleagues who fled into the Hollow's labs, fearing a purge. The dust hasn't even settled, yet they're already discarding what they no longer need, proving that the only thing crueler than one ruthless boss is another. I have no place in Tops any longer, and the Defense Force won't seek justice for a stray like me. แสดงว่าสถานการณ์ของคุณก็อะไรเหมือนกันสินะ Even though you played a major role in taking down Ferox, your new boss won't tolerate you for long, will he? Exactly. I can't stand stray dogs like you always sniffing out scraps to survive. Like I ever had a choice. I'm just trying to stay alive. Honestly, I was already planning to turn to you and Yunquai Summit for help. Regardless of our differences, you are among the few in Waifei Peninsula who have the power, care about justice, and are willing to hear me out. A stray like me is used to bowing and begging.
อยากเห็นเดเมียนเป็นเพจจริงนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะแบบว่าตอนแรกมันก็ได้หมั่นไส้แบบแต่พอแบบผ่าน2.2มาก็แบบอยากให้พี่แกเป็นเพจว่ะจังหวะไม่ดีเลย Fortunately, no matter how much power we might have, we're just as constrained as you are now. I can't contact anyone at Rinkway Summit for assistance either. But if it's to keep you safe... It's all right. Just when I was at my wit's end, Miss Savior appeared. เอเมียพูดจบร่างเล็กก็กระโดดออกมาจากด้านหลังเขา Hiya! I'm the savior he was talking about. It's funny, most company employees usually see me as a disaster. Who would have thought I'd ever be called a savior? Allow me to introduce you. This is Miss Zhao from TOPS, affiliated with the Krampus Compliance Authority. Nice to meet you, Miss Zhao. The Krampus Compliance Authority. Is that the name of another company within TOPS? It doesn't sound as familiar to me as the other big companies. That's all right. Most people haven't heard of it. Krampus isn't actually a company. Our role is to inspect, decide on, and enforce regulations. Brutal competition is an inherent flaw of the market system. For the members at the round table, it doesn't matter if the company's executives are tearing each other apart. However, the condition is that all actions by the company and its management must comply with the core rules and interests of the alliance. The business game doesn't always let us play by the rules. That's the round table's mercy. But when those rule breakers go too far, the strict mother reaches out with her black branch. This time, poor Salumix has clearly stepped out of line. นี่คงเป็นเหตุผลที่ท็อปยังยืนหยัดได้อยู่สินะ I think I get why the corporations might see members of Krampus as a disaster. Even so, having regulators like you is probably a key reason TOPS has managed to maintain its strong position in the city. So, it's not hard for you to understand why I see Miss Zhao as my savior, right? We'll only know whether I'm your savior or your disaster once all the investigations are complete. Better than letting someone like Lucro treat you like a fish on a chopping board, right? หวังว่าจะเป็นดวงดาวของ Although ของ he's คุณนะ not really a friend, I do have some understanding of the way Damien does things. He's determined to survive this brutal game, but he's also someone who would never cross the line. Huh. You've got sharp and beautiful eyes. I hope you'll never become the enemy of Krampus. And that when those eyes look at me again, they won't be filled with hostility, Mr. Wise. คุณสมาชิกครัมป์หันหลังมาเลยจากไวเดมิเนียนเดินตามไปไม่ได้มีร่างกายที่บกบางไปเอาร่างไปให้ได้คืนกินเดเมียนที่ดูอีลอยอยู่สงสารว่ะ มาตอนแรกเป็นคนหน้าหวานแซ่มารอบสองโอเคเป็นคู่ค้าที่ดีมารอบสามคนตกอับแล้วเดเมียนกู อะไรวะ2.0หน้าหมันไส้ 2.1 ก็2.1ไม่ใช่ 2.0 กับ 2.1 แบบหน้าหมันไส้วะไปดิ 2.0 หน้าหมันไส้ 2.1 เป็นนักธุรกิจที่ดี 2.2 กูตกอับแล้ว ฟ็อกซี่ยังไม่ถึงเวลานอนนะเจ้าคัสตี้ตั้งใจจะมาที่เพื่อช่วยฟ็อกซี่มาร่วมการพิเศษในยามวิกฤตด้วยกันวิการด้วยกันศัตรูอยู่ที่ไหนเราก็รอเดี๋ยวเขารู้เองฟ็อกซี่ชูต้องเคลื่อนไหวอย่างลับจะวิ่งแงบเหมือนกับสไนเปอร์ยังไงนะซิกกับทิกเกอร์ก็ค่อยย่องเข้าไปด้านหลังของคอปเปอร์จะไปเข้าจุดจมอย่างฉับพลันSoldier Orphe. You two again? Now you have the proxy as an accomplice too? จะเป็นผู้บริสุทธิ์นะ It's not what it looks like, Orphe. I had no idea those two were planning to scare you. Captain Magus is asleep. Don't
can't wake her up. We should let her rest. Is it time for the captain's self-diagnostics? Is Orphe more worried about waking the captain or about the captain catching you secretly enjoying some prohibited items? Excuse me. First of all, my concern for the captain is absolutely genuine. Second, the field manual doesn't list lemon-flavored chips under prohibited foods during deployment. I have every right to protest Captain Magus's executive decision to declare all snacks as prohibited. Oh. Then why doesn't Orphe protest when the captain's actually awake? I'm sure Orphe has her own reasons. Anyway, if Orphe doesn't want us to tell the captain... How about sharing some of those lemon chips with us? Seed and Trigger are robbing me again! Isn't this just a regular part of our night ops briefing? The law doesn't punish the majority, Orphe. Then, the proxy should also share the responsibility. Special mission to get rid of lemon-flavored chips? Count me in. กระจกมาข้างหลังทอดจนหมดเกลี้ยงด้วยกันเหล่าสมาชิกของโอโก้ท่ามกลางสายลมท้องฟ้ายังเพิ่งคืนเรื่องบนเสือซีและไทเกอร์ที่จะครบเลิกก็กลับไปที่เต็นท์ของทีมอะไรก็ยังจากไปProxy, there's something I need to talk to you about. It's about the captain. เรื่องราวของมาการเหรอ Let me guess. It's something that you can only say when Captain Magus is asleep? That's right. Proxy, I want to apologize on behalf of the captain for her bad attitude toward you during the mission. But there's a reason why the captain acted that way. ครับที่เธอเชื่อมากัน I trust you, Orphe. Just like you trust Captain Magus. Come to think of it, you and Magus make quite the unique team. A soldier paired with an intelligent weapon construct. An intelligent construct? No, the captain is more than that. Can I trust you, Proxy? You can trust me, just like how you trust Captain Magus. I'm just a gunner, a soldier here to support Captain Magus. Orphe, you're being too hard on yourself again. You're special. You're one of a kind. That's how they would comfort me, if Captain Magus and the others were here. But no. I know that I'm not someone special. From the moment I was born, being a gunner has been my sole purpose and mission. In the disaster 11 years ago, New Eridu lost so much. It lost so many of its soldiers. The Defense Force's last remaining gemstone, Obsidian Division, also suffered heavy losses. At the time, the military had launched various research projects. Enhanced soldiers, cybernetic soldiers even. Cloned soldiers. It sounds brutal, doesn't it? But if it weren't for these cruel projects, Obsidian Division might never have lasted this long. I was also born at that time, cloned from a legendary soldier, and designed to aid that legendary soldier as an assistant. That legendary soldier's military code name was Magus. The soldier's original body has long been destroyed. All that remains now is a backup of her consciousness, or what you could call her soul, stored within the weapon. Even in death, she's still wielded as a weapon by the Defense Force. Though Captain Magus always says it's what she wanted, is it really a blessing or a curse? All things considered, I'm quite lucky. Selfish, even. I stole her body, her name. You could even say I stole her life. But Captain Magus has never cared about that.
she'd just say to me, Orphe, my life was far too boring. You should live your own life. I know the looks in my comrades' eyes often carry sympathy or pity, mockery, or even disgust. Still, I can't help but feel that I'm lucky. I met Captain Magus, I met Obel Squad, and even crossed paths with someone as strong and interesting as you, Proxy. I know there's nothing special about the way I was born, but you all keep telling me, Orphe, you're being too hard on yourself again. You're special. You're one of a kind. Yet, the cold glass tanks, the tasteless nutrient fluids, those eyes filled with sympathy, pity, mockery, or disgust, they all proved one thing. I'm nothing special. They all told me I'm just a pathetic, tragic person. But you all keep telling me over and over again, you're one of a kind, Orphe. I can leave those glass tanks in the past. I just don't want to let your expectations down. Rather than those cold, lifeless glass tanks, I want the warmth of Captain Magus. I'd rather have my noisy Obel Squad and you, the cool Proxy. Our pasts, whether it's mine or Captain Magus's, are not what define us. Although Captain Magus often jokingly calls you the villain, that's all just talk. Our pasts are not what define us. Instead, it's up to us to determine our destinations. As a Proxy, you'll lead us to the right place. I believe in you, Proxy. มึงได้ยินปะ ตอนนี้ถูกใช้เป็นที่ตั้งไอ้ได้ยินหรือเปล่าโอ้ไอ้ฟังมาเนี่ยนั่นแหละเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังเราฟังก็แบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นตัวทดลองแล้วก็น่าจะประมาณสวัสดีครับเหนื่อยจริงๆไม่โม้เหนื่อยได้เหรอหลังจากสัญญารบกวนช่วงขณะการศึกษาให้ดีๆก็กลับมาเช่นก่อนอีกครั้งหาพิกัดที่แน่นอนของจุดบอดเดียว Fairy, have you finished calculating the exact coordinates of the blind spot in Lemnian Hollow's most active area? Affirmative. HDD data sync complete. Transmitting coordinate data to EOS's Carrot module now. Wise, finally! The exact coordinates are now locked in. The next step is to move out with Obel Squad and take him out in one strike. เราต้องขอให้คนอื่นช่วย Negative. Lorenz's forces have currently halted all further operations, so Obel Squad is unauthorized to act without orders. Could you send a message to Yishuan Sufu? Actually, scratch that. Better send it to Senior Fufu instead. Sufu never replies to messages. Just say, Junior Wise needs your help. It's urgent. Please ask Yishuan Sufu to come to the rescue. P.S. Don't let the defense force find out. Poor Junior Wise is suffering cruel mistreatment at the hands of the defense force. It's urgent. Come rescue him quickly. P.S. and avoid any clashes with the defense force. ทำไมต้องใส่ DVD ไข่ด้วย Aren't you over-exaggerating a little? We're talking about the safety of Waifei Peninsula here. So what if it's a little exaggerated? คงต้องรอการสำรวจจากยูเคยซัมมิตแล้วล่ะ All we can do now is pray that Rinkwei Summit sends help soon. Who knows what kind of mess the Exaltists might be stirring up in the Hollow while Lorenz is basking in the limelight. There's no time to waste. I'm logging off now. เป็นผลแบบไปเสียงที่คุ้นเคยต้องรบกวนความฝันครับมันนกชินเมของอาจารย์นั่นหรอจะอยู่ถ้าใส่มืดลงแต่กลับไม่ทำให้
รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างไรพอได้อีกทีก็เหมือนถูกกรงเล็บของนกพาขึ้นมาบนท้องฟ้าที่สูงวิวแล้วบางครั้งร่างกายก็เบาวิวเหมือนของนกลอยในอากาศแต่บางครั้งก็หนักกับละอึ้งเหมือนก้อนหินที่จมอยู่ใต้สะพานใต้ทะเลสาบเมื่อที่การมองเห็นกลับมาขึ้นอีกครั้งก็มาถึงโอ้โหว้ามาเลยล่ะ I think I just had a dream. Am I still dreaming? Or is this really Swabian Temple? My disciple. Fufu told me poor Junior Wise is suffering cruel mistreatment at the hands of the defense force. It's urgent. And that I need to stay low and avoid any clashes with them. Word for word! The message came straight from Junior Wise's sister! By the way, your dear sister is here too. Someone's messing with our junior out there. That's the last straw. Shifu, it's time we step in and get an explanation, don't you think? What do you mean by step in? Junior Wise just looks a little dazed, that's all. I don't see any signs of cruel mistreatment. เคล็ดลับของอาจารย์ยี่เฉียงเหรอ Did Yishuan Sufu use a technique to bring me to Swabian Temple? Seems you're finally catching on now. Your safety, of course, is our highest priority. But given how you contacted us in such a rush, I assume you've run into some trouble with the military? Come on, Junior Wise. What happened out there that made you call Shifu for help? Don't worry, you can tell us. We're all here for you. That's right. All your seniors are here. เปิดเผยข้อมูลที่เฟรรี่คำนวณไว้รวมถึงการคาดการณ์และข้อมูลทั้งหมด Cunning as always. Certainly sounds like the Exaltists. If the defense force can't deal with those scoundrels, then we will. When do we set out, Shifu? No need to be hasty. Let Junior Wise get some proper rest first. นายยังมีสิทธิพี่ตัวเล็กคนหนึ่งที่รอคอยนายอยู่บนภูเขานะอย่าให้ใครมาลักพาตัวไปก่อนจะได้เจอสิทธิพี่ตัวเล็กๆที่ว่าไม่ใช่ชอบฝันร้ายอยู่บ่อยๆรู้สึกไม่ดีเอาซะเลยระหว่างทำธุรกิจในพื้นที่มีคริสต์มาสนะเนี่ยฉันมักได้ยินเสียงกระซิบอยู่เสมอฉันเป็นห่วงนายและเป็นห่วงน้องสาวของนายสิทธิพี่ตัวเล็กๆคนนั้นของนายด้วยคงไม่ใช่อาการกัดกร่อนใช่ไหมสิทธิพี่เป็นเพราะภารกิจช่วงนี้หนักเกินไปหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระบ้างด้วยนะอย่าเราโอนไปเลยสิพี่ถึงฟ้าจะถล่มลงมาก็ยังมีอาจารย์อยู่ก็ต้องไม่เป็นไรแน่นอนก็จริงนะมีอาจารย์อยู่ด้วยทุกคนโอเคอาเบลว่าไงงานนี้ทำให้พี่ต้องลำบากไม่น้อยเลยในโลกนี้มีแต่สิทธิพี่ที่แสนดีถ้าไม่มีสิทธิพี่ออกซี่ก็เหมือนต้นหญ้าที่แห้งเหี่ยวพวกนั้นน่าโมโหจริงก็ดีเหมือนกันสิทธิ์น้องเอาไว้รายงานข่าวกองเกี่ยวกับในค่าสมุดเวลแฟร์ความเป็นไปได้ที่มีฐานที่มาของเอ็กซ์ติสในฮอลโลอย่างละเอียดต่ออาจารย์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของชาวเมืองในค่าสมุดเวลแฟร์จะประมาทไม่ได้ค่ะหากกำลังป้องกันไม่ยอมยื่นมือเข้าช่วยงั้นยูเครนสมิธก็คงไม่อาจรักษากฎเกณฑ์ระหว่างกลุ่มอำนาจต่อไปได้จำเป็นต้องลงมือแล้วล่ะแต่ตอนนี้ทั้งในและนอกฮอลโลต่างก็มีภัยซ่อนเร้นและสิทธิ์ของเทมเปิลในตอนนี้มีไม่กี่คนที่เราอาจต้องการกำลังเสริมยูเฉียพูดยังไม่ทันจบก็ถูกขจัดด้วยเสียงกระตุ้นที่เต็มไปด้วยความโกรธที่จะมาจากด้านนอกของวัดอ้าวโอ้โหทีมาตัวเหรอ I was wondering who would break into Swabian Temple in the middle of the night. Turns out it's soldiers from the defense force. Please be aware that although Phylum Heights is under military control, soldiers have no right to enter private residences without permission. And my temple isn't exactly a place where anyone can just come and go as they please. What's all this rambling? I think what this lady means, Captain, is that you barged into someone's home in the middle of the night and caused a big ruckus. And now she's ready to give you a beating. Give me a beating? Seed Senior said that if this lady is going to beat โอ้ you โห up, เติมไปกันเก่งจังวะ
Even with all the Obsidian troops of Wi-Fi Peninsula as support, you probably still couldn't stop me. High Preceptor Ishwan, this unannounced visit is not meant as a provocation. But the person behind you, Phaethon, is currently under our protection. Under your protection? You mean the mayor's envoy whose freedom is now being restricted? The temporary restriction on the proxy's movement is both to protect military secrets and to ensure the proxy's safety. No matter how you look at it, my disciple is safest under my protection. เหมือนแยกผู้ชายกันเลยอะ ทั้งสองคนช่วยฟังทางนี้หน่อย Listen, you two. There's something more urgent to deal with than my safety. Proxy, are you okay? Oh, so the proxy wasn't kidnapped by Yunquay Summit. Apologies. This is my mistake. I thought it was the city authorities who took the proxy away, trying to extract military information. I've never cared about military secrets, only about the safety of my disciples and the well-being of New Eridu. Well then, Proxy, if you went so far as to defy military orders to contact Yunquay Summit, I trust you must have had a good reason. You mean you're absolutely certain that the Exaltus still have a real stronghold hidden somewhere in the Hollow? ผมกลัวไม่ได้มั่นใจเต็มร้อย I can't say I'm completely certain. Not until I enter the Hollow myself and reach those coordinates. But as Guardians of New Eridu, shouldn't Rinquay Summit and the Defense Force investigate, even if there's only the slightest chance of danger? Wise, I just received an alert from Barry. According to real-time Hollow monitoring data, ether activity is rising across the entire Lemnian Hollow. Warning: ether activity across Lemnian Hollow is approaching record-high levels. Warning: at the current rate of Hollow expansion, there is a 17.2% chance that Lemnian Hollow will breach the Zenless limit within 1,026 hours. What's that voice assistant rambling about this time? Basically, she's saying that if left unchecked, the Hollow might just go boom. ภาพของแมงบูเลยครับ The Exaltus in charge of miasma research mentioned experiments on large-scale miasma activation. I suspect they're preparing for what they call the final sacrifice. Based on the intelligence and mission results we've seen, the Exaltus control most of the miasma-rich areas in Lemnian Hollow. They've also mastered the technology to manipulate the unique ether. The current rise in ether activity throughout the Hollow is probably connected to the Exaltus operations. If your theory is true, then this currently undiscovered Exaltus base will likely become the central hub for their final sacrifice. นี่แหละคือวิธีพิจารณา Exactly. But if we can take out their hidden base, the sacrifice ritual won't happen, and the Hollow's rising activity will be back under control. How do you manage to sigh with a mechanical throat like that? Although I tried to ignore some of the seemingly fabricated technical terms, you still managed to lose me. So essentially, we head in, confirm whether any Exaltus rats are still stirring up trouble, and if they are, we wipe them out. That should eliminate the threat, right? Wow, Captain Magus, you actually understood everything this time. มันโดนด่าว่าโง่ไงยังไงไม่รู้อะ And let's move out. Opal Squad will personally eliminate the looming shadow that threatens Wi-Fi Peninsula. But Captain Magus, weren't you just saying an hour ago that military orders must never be disobeyed? Disobeying orders? Hardly. We were chasing after Phaethon, who fled all the way into the Hollow with classified military intel. Okay. Captain Magus, your enthusiasm is truly moving. But you could have just left it to Yunquay Summit. It's our duty as the Defense Force to wipe out the Exaltists. If our superior officers have failed in that duty, then I'll take responsibility myself.
Besides, the Obscura still haven't been fully examined. If a sacrifice really did emerge from the boxes, then Defense Force soldiers, and even civilians, would pay dearly. I understand. My disciples and I will remain on standby at Phylum Heights and fulfill our duty to protect this place. ไปเอาบริการโดยละเอียด The attack plan and the operation start time need to be decided ASAP. Deploying all of Obel's squad would draw too much attention. We'll need to wait for the right moment. Let's regroup and launch the operation first thing tomorrow morning. All members of the Obel squad, return to base and get some rest. Yes, Captain Magus. Tomorrow's probably going to be a long day. ชอบอ่ะแบบกูไม่ได้ขัดเตือนด้วยกูแค่ตัดพ็อกซี่ไปชอบมุกนี้ใช้ได้อ่ะซีดพ็อกซี่จ๋าพ็อกซี่อรุณสวัสดิ์ซีดมาชวนพ็อกซี่เข้าร่วมประชุมบริการหนีตายวันนี้จะเริ่มอบรมชาวเมืองแล้วเหรอก็ได้ผู้แบบน่าเบื่อก็คือพาพ็อกซี่ไปร่วมประชุมบริการของวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอบรมชาวเมืองอะไรประมาณนั้นจริงๆนั่นแหละไปเป็น1 วันที่น่าจะยาวนานแน่นอนเดินทางไปยังจตุจักรในฟอลโล่พร้อมกับซีดพ็อกซี่ออปเปอเรชั่นมาครบแล้วเชิญพันเอกเริ่มการประชุมปฏิบัติการได้เลยพันเอกบอกมือทักทายจากนั้นเหล่าทหารที่วุ่นวายก็เงียบ Experimental ether units called Obscura were placed in large numbers within the Hollow and around Waifei Peninsula by Porcelumex and the Exaltists. Obel Squad was the first to discover that they could hold and even generate a sacrifice. Later operations by other squads also confirmed this. That's about all we've got on the Obscura for now, and there are still many unchecked ones hidden in Waifei. According to our investigations, none carrying sacrifices have been found outside the Hollow. But we can't gamble with people's lives with some big unknown. Right, Colonel Isolde? You're right, Orphe, which is why we're launching the Hollow evacuation plan, starting with relocating the residents of Phylum Heights. We're moving them into the city, at least until every Obscura in the area has been inspected. The evac op will be handled by troops under the Major General. As for Obel Squad, you'll be on standby as a mobile unit, ready to jump in the moment anything goes sideways. On standby as a mobile squad, huh? In other words, we get to move however we want for now, correct? It's on standby at all times, not do whatever you like. Is that clear, Captain Magus? Crystal clear, Colonel. I assure you, we will not act on our own or do anything reckless. ห้ามเคลื่อนไหวตามใจชอบเด็ดขาด Keep an eye on the captain. I won't let Obel Squad go off script. Why do I get the feeling something is going on between you all? Anyway, just behave. Things are bound to get messy during the evacuation, so make sure the proxy stays safe, Magus. Of course. The proxy's a VIP under our protection, aren't you, Proxy? Speaking of VIPs, Commander Lorenz, Mr. Lucro, and the rest of the Porcelumex higher-ups will be evacuating alongside the residents. The big shots can't wait to run for their lives, huh? The threat of hidden sacrifices is no joke. We can't blame the executives for saving their own hides. Alright then, I'll go get the executive sorted for VIP evac. Obel Squad is dismissed for now. Isolde. Something on your mind, Captain Magus? I was just wondering, Colonel, if I ever disobeyed your orders, would you be able to forgive me? You do know there's a time and place for sarcasm in front of your squad, right, Captain Magus? But if that day ever comes,
I trust that you'd have your reasons. I know the captain always has her reasons, Colonel Isolde. Don't tell me you're actually itching to go rogue with your captain, Orphe. Don't worry, I'll keep her in line. Huh? Me? Either way, we've got each other's backs. That won't change, right? Damn right. Good to hear. That makes me feel a little better, Captain. เมื่อเสียงคำสั่งเลิกแผลของไอโซดดังขึ้นแล้วทหารดึงตัวกันที่ลานค่อยๆแยกย้ายกันไป Proxy! Proxy! The way you're sneaking around whispering like that, it obviously looks like you're trying to rope me into some secret plan. The captain said that you should sneak over and meet us over there in a bit. It'd be way too obvious if we all moved together. มูล่าก็อยู่ข้างหลังแผลใช่ไหม Isn't the captain always right behind you? Why bother sending you over to pass on a message? Well, because the captain's voice is way too loud. Oh. She couldn't whisper for her life. เขาซิกแพดแล้วเขาเจออะไรหรืออาจจะมาจากคอนโลขนาดใหญ่จะขยายมาถึงตัวนี้กันหรอสิ่งอย่างของฉันยังอยู่ที่นี่ก็วนไปนะครับบางทีอาจเป็นแค่ภัยพิบัติเขาเล็กๆเท่านั้นชีวิตมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองมากเด็กรุ่นใหม่อย่างเธอไม่เข้าใจหรอกฉันล่อเล่จากเมืองเก่ามาถึงที่นี่ใช้เวลาตั้งนานแค่ไหนถึงสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาได้ใจเย็นก่อนเถอะครับให้ความร่วมมือกับกองกำลังป้องกันนักอพยพออกจากข้าสู่เมืองแต่ต้องรอให้ความผิดปกติของคอนโลผ่านพ้นไปกว่าในอีก2 วันทุกคนอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะอย่าเบียดกันอย่าตื่นตระหนกเฮ้ยที่พูดน่ะมาถึงตรงนั้นนั่นแหละขอโทษนะฉันพาลูกมาด้วยขอให้เด็กไปก่อนได้ไหมแม่จ๋าบริษัทของเราอาสามาช่วยรักษาความเรียบร้อยอย่าได้คืบจะเอาศอกละโอ้ปากกรุณาปฏิบัติตามคำสั่งของภัยและกลับไปยังทีมอพยพโดยทันทีให้บอกแล้วไงให้ระวังน้ำเสียงหน่อยถ้าทำน่ากลัวยิ่งกว่าเธออีเธอซะอีกนะฉันไม่ทันระวังก็เลยพัดหลงกับกลุ่มทำเลยคุณย่าเดี๋ยวฉันพาไปรวมกลุ่มกับกลุ่มใหญ่นะโอ้โหประกาศถึงพลเมืองทุกท่านเนื่องจากมีความเสี่ยงที่เกิดภัยพิบัติในบริเวณลูมิน่าฮอลโลในช่วงไม่กี่วันนี้ฉะนั้นขอทุกท่านให้ความร่วมมือกองกำลังป้องกันและอพยพออกจากพื้นที่อย่างเป็นระเบียบขอให้ประชาชนทุกท่านให้ความร่วมมือกับกองกำลังในพื้นที่ในการอพยพและออกจากเขตอย่างเป็นระบบหากประสบภัยคุกคามใดๆโปรดขอช่วยเหลือจากทหารกองกำลังป้องกันที่ใกล้ที่สุดได้ติดตามเป็นบูรีภัยเพื่อหลบหนีออกจากพื้นที่ความเสี่ยงสูงโอ้เรื่องใหญ่ของแท้เมื่อกี้ได้ยินแล้วใช่ไหมพ็อกซี่ภารกิจของโอเบอร์สกอร์ในระหว่างการล่าฝันคือการสแตนบายนั่นหมายความว่าถ้าเราแอบเข้าไปฮอลโลในช่วงเวลานี้ก็ไม่มีใครจับได้แอบเข้าไปฮอลโลอะไรกันเพราะเราแค่ลอบเข้าไปตรวจสอบในฮอลโลเพื่อเข้าไปของชาวเมืองในข้าสมุทรเฟยเท่านั้นหัวหน้าพูดถูกระหว่างการอพยพเป็นเรื่องยากที่เรียกความอักษรวุ่นวายแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการลงมือของพวกเราเหมือนกันการจัดการกับของผู้บังคับบัญชาไอโซเดตก็เบียดให้พวกเราพอดีคิดว่าเขาจะรู้ไหมว่าพวกเราเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาหรอกถ้าถูกจับได้ความผิดฐานขาดคำสั่งทหารฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองเวลาไม่ค่อยท่าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางกันเถอะฟ็อกซี่ไปหมุนชนมุ่งหน้าไปอย่างสถานีกระเช้าลอยฟ้าแล้วเธอออกจากภายใต้กองกำลังป้องกันและหน่วยรักษาปลอดภัยของท็อป Tell the workers to pick up the pace. That porcelain's worth more than their lives. Don't let them hear you. I don't want to see complaint letters in the employee yearbook. Complaint letters? You actually read those, boss? Training reliable subordinates matters more than you'd think. We don't want to end up in the same mess we did back then. We trusted the Defense Force to protect company assets, but they were useless. And that cost us a fortune. Sorry, excuse me. Please, could you let my child move up in line? Yeah, let the kid through! Cut it out! The evacuation order's been planned long in advance.
You're only getting out of here because the company paid for it. Don't push it. Watch your mouth. Protecting the company's image is also part of what you're paid for. Got it? Please, can you let my child go first? Sorry. I'm afraid I'm not in a position to help anyone either. Today, Wi-Fi Peninsula has opened its door to us. Just like every other door in this city. Just a photo for the internal PR material. And back then, it's all starting to look the same. To those sitting at the top, our lives are nothing but silver spoons they use to scoop up and savor their triumph. Civilians, soldiers, doesn't matter. We're all merely specks of dust beneath the feet of giants clashing above us. This isn't the end, Orpheus. This is the Exaltist base we cleared out earlier. The proxy was there too. Weren't we looking for a hidden base? Why are we back here again? นี่คือเส้นทางที่นำไปสู่จุดหมายปลายทาง According to Fairy's calculations, the fissure that leads directly to the blind spot just so happens to be located in this area. I guess you could say we let the Exaltists slip right under our noses. If it weren't for Lorenz and Lucro's interference, we might have uncovered signs of a base much earlier. The fissure is close by, but Barry's calculations could only narrow it down this far. We'll need you all to head into the hollow to confirm the exact location. Commencing operation. Objective, locate the nearby fissure. Yes, Captain Magus. The first diffraction signal source has been confirmed. Now we just need to find the second signal source, and we can pinpoint the exact coordinates. Proxy. You're not making up some technical jargon to fool me, are you? Did you already have a map of the fissure location prepared in your backpack? Hey, no need to question my professional skills as a proxy, okay? Still, these data errors feel a little too organized to be natural. Analyzing devices operating protocol. The purpose of these devices seems to be to guide and concentrate the miasma. How did you figure that out, Proxy? It's all thanks to their engineers. They left super clear comments in the code. The final sacrifice. Large-scale miasma activation experiment. The Exaltists need to gather a massive amount of miasma. These devices must be crucial for that. The Exaltist outposts full of miasma might be the result of these devices as well. Communication structure analysis complete. Hub device location locked. Uploading to HDD now. Got it. These are the coordinates of the blind spot. ทำไมทางมันดูแบบเรียบง่ายอย่างเลยมันเรียบง่ายแปลกๆนะผมแบบดูข้างๆก่อนPinpointing fissure coordinates. Hey,
You soldiers over there. Well, look who it is. Isn't this the same guy we bumped into last time? Obel Squad. What are you doing here? Yeah, that familiar, annoying voice. It's definitely คน him. ดีคนเดิม I want to ask you the same question. What are you doing here? We're here under Major General Lorenz's orders, of course. All right. We all know you're his right-hand man. But haven't you given me that line already? I have no obligation to explain myself to you. But to avoid unnecessary conflict between so-called allies, this facility holds a stockpile of porcelain belonging to Porcelumex. We've been assigned to constant guard duty here to prevent any of the returning exaltists from stealing the city's strategic resources. Wasn't it Porcelumex who originally handed these strategic city resources over to the exaltists? You sure are going out of your way to clean up the mess they made. I'm not in the mood to bicker with you. Now, it's your turn to answer, Captain Magus. Why are you here? I don't recall receiving any orders about reinforcements or rotation. As I'm sure you're aware, I'm the one Commander Lorenz designated as a restricted operative. I fled into the Hollow carrying sensitive military info. Obel Squad is just here to capture me. Proxy? Oh? This envoy really is good at causing trouble, huh? Don't you think, Captain Magus? No. We've received new intelligence indicating that the Exaltists likely still have a key base in the Hollow. Obel Squad's mission is to clear any threats to civilians here. You're a soldier too, so you should understand a soldier's duty. A soldier's first and foremost duty is to follow orders. To follow orders. And doing that is what keeps everyone safe. You're leading your squad without authorization. This is a clear violation of military command, Captain Magus. Forget the orders. I did inform Obel just to dance to someone else's tune. If disobeying orders is what it takes to protect this city, then so be it. I'll face a court-martial. I've got a recording device, you know. Every word you say will be used as evidence in court. And I've got heavy firepower. If you don't step aside, every word you say might just become your last. The intel came from me, and this operation is under my lead. If the Defense Forces commanders have a problem with that, they can take it up with me directly. Threatening your comrades only adds to your offenses, Captain Magus. I'm not obligated to stop you from engaging in conflict. Go if you must. I hope to see you all alive in the military courts. วันนี้ของต้องไปตาของมากัดทางพอจะนำเหนือของตอนออกจากพื้นที่ Finally, that annoying guy's gone. Onward to saving the world. คราวนี้ฝ่าฝืนคำสั่งทหารจริงๆแล้วล่ะ Now Obel Squad really is in big trouble. Captain Magus, was it really necessary to go that far? Don't worry, little proxy. When the time comes, I'll say the envoy was coerced by our troops and forced to lead the way into the Hollow. That's not what I'm worried about. It's you and everyone from Obel. I will take full responsibility for disobeying orders. And I'll go to Isolda to plead my case. No. Captain Magus, if you get arrested, I'll have to face the battlefield all alone. Hey, couldn't you say something that shows you care about me, Orphe? ทนายนั้นเฮดดีๆก็ส่งข้อความเข้ามา Wise, we have an urgent communication request from the Defense Force. An urgent call from the Defense Force? ความขอ Well, actually, Colonel Isolda contacted Ishu and Shippu, who then got in touch with me. They want to use the HGD's communication channel to deliver a message to you. I only called
called it an urgent communication because I wanted to sound more professional in front of the defense น้องเบียร์เออ Good afternoon, team. I had heard about Phaethon's abilities before, but experiencing a device that can communicate inside the hollow firsthand still feels incredible. Colonel, Isolde, let me explain. Acting without orders, disobeying military command, and hoping to come to me for leniency? Captain Magus, you've been in the military long enough to know. Your behavior is getting more and more unruly. Captain Magus's cooling system is about to overheat! You mean you heard all that? Proxy, your HDD's privacy protection is severely lacking. Anyway, I'm fully aware of the situation. You did the right thing, Captain Magus. All those years ago, we followed our orders, and our comrades died. And now, we can no longer stand by and watch Waifei Peninsula fall into danger for the sake of following orders. All those years ago? Isolde, why bring up the past all of a sudden? I think it's time I told you a few things now, Magus. Everyone here is either a comrade you can entrust your life to, or a brave soul willing to lay down their life for the safety of New Eridu. Which is why what I'm about to tell all of you is so important. It's a story of betrayal. A grave crime born of selfish ambition that put our city and its people in danger. So, your inspection has finally uncovered something. คือความจริงในตอนนั้น Captain Magus and the Colonel's comrades all died during the fall of the old capital, due to a lapse in commands from higher up. Is that what you want to tell us about? That's right. At that time, the commander ordered Agamemnon's squad to hold their ground at all costs, and to defend the railway line evacuating civilians. And that's what our comrades did. They fought to the very end, till the last drop of their blood was shed. But what we were guarding was not a railway for evacuating civilians. It was actually a freight line for transporting corporate assets. Every minute the team was able to hold out meant another container of porcelain that was transported back to a Topps warehouse outside the hollow. Of course, that company paid the commander a hefty reward for that. Every digit on that check was stained with the blood of our teammates, Magus. Captain Magus? Isolde, who was the corrupt commander who accepted the bribe? And where is the company that paid it? Answer me. Captain Magus, your body is becoming unstable. Answer me, Isolde. I don't have enough evidence to accuse them yet. Stay calm, Magus. Stay calm? Stay calm? How do you expect me to stay calm? Captain Magus, if you can't keep yourself together... My fury burns just as fiercely as yours, Magus! I was created to unleash this fury, Isolde! Captain Magus, for the safety of the squad, I'm authorized to activate sleep mode. You would dare to stop me, Orphe? มีเรื่องสำคัญกว่านะตอนนี้ You have the right to ignore your anger, but the people here are important too. And what we need to accomplish now matters just as much. Easy for you to say. What do you know of my anger, Phaethon? We all lost so much. During the disaster, everyone here, Colonel Isolde, Shifu, Senior Fufu, and all the civilians in Waifei Peninsula who were displaced by the fall of the old capital. So many people, just like you, lost everything. Natural disasters, man-made disasters. Haven't we lost enough already in New Eridu? But
we didn't let anger, sorrow, or regret pull us down. Thanks to our courage, we've achieved everything we have now. Your Obol squad, Orphe, Trigger, Seed, and Soldier 11. Your story with them. Sure, the past does matter, but they do too. Captain Magus. How am I a part of this? Thank you, Proxy. Isolde, I won't let this go. But as you said, I'll wait for the right time to act. Yes, let's leave it for later. What's most important now is for you all to carry on with your current mission. I'm telling you this now because you were right about one thing. Merely following orders doesn't make you a good soldier. Keep moving forward, everyone. I'll take the heat from command. Time's ticking, and the Hollow is changing rapidly. If we delay any longer, the fissure might disappear entirely. Understood, Proxy. Obol Squad, we're moving out! Yes, Captain. You have actually been quite lucky all these years. Far luckier than I have, Magus. It's not often I find myself thinking, maybe I'd be better off without comrades like them. I have to agree with you, Orphe. สวัสดีครับคุณซานุคุงสวัสดีฮะพอดีเรื่องอ่านเรื่องอยู่กำลังอินอยู่นิดๆก็เลยไม่ได้ทักทายสวัสดีครับกระแสอินเทอร์ที่ปั่นป่วนพุ่งพวกออกมาจากรอยแยกตัวข้างหน้าไม่ใช่แถบที่มั่นหลักของไอโซติสแต่ก็ต้องเป็นศึกษาที่มีการป้องกันแน่นหนาแน่นอนในตัวออกรบให้ดี Faithful servants. Let's drive out all the blasphemous unbelievers who desecrate our noble cause. There sure are a lot of exaltist rats hiding in here. Proxy's intel has been a huge help. They keep saying something about final sacrifice. We have to stop them. เฮ้ยลืมบัฟให้เองเลย Moving forward and take them all down. It's been a while, Phaethon. นานมากเลยนะ Sarah, how many of the Exaltist's crimes have you been quietly orchestrating from the shadows? Crimes? You mean those reasonable and necessary sacrifices? As a loyal servant of the Creator, my answer is, of course, every single one. I have to say, among the masses of ignorant and arrogant unbelievers, you stand out as particularly detestable, Phaethon. Captain Magus, that woman is making personal attacks on the Proxy! I might not be good at personal attacks, but I'm an expert at suppressive fire. Prepare to die! Prepare to meet your end, You stubborn fools. Struggle all you want. The Overseer has already reached the gate of the final domain. It's just one more gentle push. ไอ้นั่นยังอยู่อะเวอร์ล็อก I've got to admit, that one's hard to kill. Death is a cruel fate, but the Creator does show mercy to the most faithful servants at times. โกหกทั้งเพลง No matter what tricks or lies you try to use, we won't let anyone threaten New Eridu. Threaten New Eridu? Young unbeliever. The parasites devouring the city aren't here. The real poison has always been lurking in the very blood of the city. Which actually makes you and me allies, not enemies. Don't you dare compare my proxy to you.
But I don't think we'll have the opportunity to work together. The end is drawing near. The Overseer's ritual must not be interrupted. Faithful servants, the Creator will remember your names. มีไปแล้ว The arduous journey to the Creator is always filled with sacrifice. The path back to the Master is always paved with blood and bones. Life and death, existence and annihilation, brilliance and decay, bliss and suffering. Increase firepower. โอ้โห Pincer attack. Magnificent fire. Target locked. That's the target, right? Let's go take a look. อุปกรณ์ที่ Essential คุมมิสมาอย่างของส่วนแกนกลางของเครื่องมือมีความเป็นไปได้สูงที่อุปกรณ์นี้จะเป็นเครื่องขยายกำลังของมิสมาเพื่อใช้มันในการควบคุมและรวบรวมมิสมาจนปริมาณมหาศาลโอ้แม้แต่ลำแสงเลเซอร์ของฉันก็ยังทำลายไม่ได้งั้นเหรอมิสมาที่หาที่ปกคลุมอยู่รอบอุปกรณ์พอลองเชื่อมต่อพอร์ตข้อมูลของอีโซเข้าไปก็ถูกปัดก่อนในทันทีเขี้ยววิชาแห่งการรับรู้ก็ทำอะไรไม่ได้บางทีต้องใช้เขี้ยววิชาระดับอาจารย์ยูเชนจึงจะไหวแล้วนี่ถ้าตอนนี้เราทำกับแบบพวกนี้ไม่ได้งั้นเรามุ่งไปที่การไล่ล่าของตัวมันหน้ากันก่อนดีกว่า Line up, no pushing. May the Creator refine us. Sanctuaries chosen, favored by the Creator. Retreat! The monsters have swarmed the entirety of Phylum Heights. Be sure to stay vigilant. ข้างในก็เดือดข้างนอกก็เดือดว่ะ Exalted priests and sacrifices are attacking Wi-Fi Peninsula. They're pouring out of the Obscura, and there's a lot of them. Our attack on the base in the hollow led to chaos in the city outside. Are they using the attack as a cover to escape? The city is under attack? Do we keep pursuing or fall back to assist? A rather obvious and sloppy scheme. Our comrades from Obsidian Division are stationed in the city, along with the mystics of Yunquay Summit. The city should be in good hands for the time being. Ishu and Shifu and the other disciples are helping suppress the sacrifices in the main district. But there's a gap in the defenses on the mountain road above Phylum Heights. The mountain road? But according to the distribution map we received, there shouldn't be any Obscura in that area. Which is why we didn't deploy heavy defenses near the mountain road. Oh no, there are many residential areas near there. ฉันเป็นคนวางแผนเส้นทางต่อมา Got it. Calculating a route from the hollow back to Wi-Fi Peninsula for evacuation. Almost done. We're counting on you, Proxy.
ในนี้เซ็กไฟในเมืองถูกว่าจะที่เฉียคำหลับอยู่แต่อยู่ก็มีเซ็กไฟกดขึ้นบนถนนด้วยภูเขาอีกถนนเรียกภูเขาแต่จากการที่ระบุตำแหน่งโพสคอร์ที่เราได้มาก่อนอันนี้ไม่น่าจะมีที่ถนนเรียบภูเขาเนี่ยข่าวกองของไอโซติสมีปัญหากันหรอสรุปก็คือตอนนี้ทั้งกองกำลังหลักรับว่าจะที่เซเปอร์เทมโปต่างถูกเซ็กไฟในมือตึงกำลังเอาไว้อยู่ส่วนพื้นที่ตรงถนนเรียบภูเขาไม่มีการกำจัดกำลังอาหารไว้ป้องกันล่วงหน้าทำให้การนำรถของอาหารป้องกันขาดแคลนอย่างหนักรีบไปสอบสวนเลย Thanks to the support from Yunque's summit, the sacrifices in the main district have been suppressed, and the civilians in the city are safe. Our mission is to eliminate the sacrifices and exaltists around the Mountain Road area while protecting 2 VIP targets. Which are the annoying Porcelumix executive Lucro, and the even more annoying Obsidian Division Major General Lorenz. Bad news? We've lost contact with Mr. Lucro. Good news, the Major General is en route to the evacuation point below the mountain road. Hard to say which is the good news and which is the bad. Like them or not, the mission still has to be completed. There are plenty of homes around the mountain road area, so there's no time to waste. Let's move out. ที่ฟาร่าเอาว่ามีกองกำลังหลักของมีคนสมัยคอยดูแลอยู่พวกเราไปจัดการซิกไฟตรงถนนเรียบเขากันเถอะโดยรอบๆถนนเรียบภูเขามีเขตที่อยู่อาศัยอยู่ด้วยจะปล่อยให้ซิกไฟพวกนั้นออกมาตั้งความไวไม่ได้ไม่มีคนพันตีกับโลโก้ที่น่ารำคาญพวกนั้นที่ต้องอพยพไปทางนั้นได้เหมือนกันจะปล่อยให้พวกเขาตายต่อหน้าต่อตาพวกเราไปได้ไปมารอบแรกเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมมากับไอชมรมสโป๊กอะเป็นหุ่นยนต์รอบนี้เป็นอิตาเลียมแหละ Prioritize eliminating the sacrifices emerging from the Obscura. There's an ambush in the tunnel! What an ugly bunch! The people on the ground seem to be members of Porcelumix. Those monsters. Ethereals. Calm down, ma'am. No. They weren't ethereals. We're from Obsidian Division. You're safe now. They're all dead. Remain calm. You're not in danger anymore. Those deadly ghosts got them. This woman's experiencing shock. Her companions were likely killed in the recent attack. Judging by her clothing, she's from Porcelumix. And I remember seeing her at the banquet. Her companions were most likely Porcelumix executives. No, I really can't stand those people. They didn't deserve this. Magus, aren't you curious? Who exactly was responsible for killing our comrades all those years ago? The blood debt partly falls on Porcelumix for offering the bribe, and partly on the commander who accepted it. Well, Porcelumix's share of that debt was just paid in blood. Isolde, what are you saying? That's right. The mastermind behind bribing the military commander back then was none other than Porcelumix's Lucro. Of course, the ones who benefited from it weren't innocent either. Going down with him was only fitting. Even if they were guilty, they should have at least stood trial. Forget it, Proxy. Your sense of righteousness is admirable. But I
also believe you've been through something like this yourself. Unjust accusations, hopeless justice, endless struggle. The Defense Force, public security, the HIA, hand tops. You're standing against giants. How much injustice have you endured, and how much justice have you achieved? But, Isolde, you've always told me that justice will come. Correct. Justice will come, but it will be through my hands and your gun. We no longer need to rely on the sympathy of others, nor wait for mercy from those in power. ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย Why are you doing this, Colonel? Why of all times would you reveal this to Magus now? Your goal isn't just to let her know the truth, is it? Magus, don't you want to know the name of that commander from back then? The one who sent us into the jaws of battle just to secure that huge check from Porcelumex? The one who deliberately withheld support from our unit to cover up the bribery? It was Lorenz. Yes, Colonel Lorenz, 11 years ago. The very same Lorenz who has now risen to Major General. 11 years ago, he colluded with Lucro. And now, 11 years later... Lorenz, the lives lost, my years of suffering, this ridiculous body of mine. Is it all because of him? Lucro is already dead, and Lorenz stands right before you at the end of this road. I've already made my choice. Now it's time to make yours, Magus. We're the only ones walking this road. Don't let me down. Isolde. Colonel Isolde. Commander Lorenz. How could this be? The only way we can know is by finding Lorenz and getting answers from him directly. Magus, now's not the time to lose your head. Isolde hasn't given us any evidence to back up her accusations. Evidence? Don't tell me you want to start preaching about procedures and justice, Proxy. If there were any justice in this world, my teammates wouldn't have sacrificed themselves 11 years ago. Stop and think about the timing. Why would she drop all this now? She's deliberately steering you somewhere. She wants me to join in her revenge plan. Is there something wrong with that? She was right about one thing. I'm the only one walking this road with her. With all due respect, Captain, that was a real kick in the gut, you know? Remember when we first joined the squad? We signed up because we felt the same pain. We carried the same scars. We were here for justice. Maybe even a little glory. For the ones we lost. The ones we loved. And now you're saying that we're not your companions? That you're all she has? Seed would like to teach that meanie a lesson. But I can't shake the feeling that something really bad might follow. If Seed Sr. were here, I think he'd be all gruffy and say, "Nope, not happening, Captain." And "Nope, not you either, Seed." Oh well, I was never good at comforting speeches anyway. If you made up your mind, Captain, I'll follow your lead, no matter what. You think you're helping saying all these useless things, but you don't understand. Captain! You don't understand what I'm going through either, huh, Orphe? Open your eyes, Magus! You and Isolde walking the same path? Come on! Without me, you wouldn't even be able to walk. If anything, you and I are the real companions here. And the others, the squad, Proxy, we've been in this together from the start. We've all lost people we love. But you were the one who brought us back, who pulled us out of that whole mess of
revenge. Now you want us to just stand here and do nothing? All so you can feel that we understand you? Sorry, Captain. I didn't mean to snap like that. ภารกิจยังไม่เสร็จ Still on a mission here. Whatever personal stuff we're dealing with, it doesn't outweigh the lives of all those citizens depending on us. You with me, Captain Magus? I agree. Let's move out. We'll clear out the ethereals as we go. จังหวะมันเหมาะไปไหมอะไรเงี้ย Gear up and get ready. Ether vision activated. There is an unopened obscura nearby. The monsters are crawling out of those devices. Eliminate the nearby obscura to cut off the source of the threats. อันหนึ่งมีต้องมีองค์นี้มาโค้งใหญ่เลย The obscura have been confirmed to be deactivated. The locations of these obscura don't appear to be included in the Colonel's intel. There might be gaps in the intel. Roxy, can you help search for nearby obscura? โหทำนะ1 3 4 มากกว่า easy There are obscura deployed up ahead. Clear out these filthy things. เยอะเนี่ยแหมเป็นซัมว่าอะไรวะซัมมอนเนอร์อะไรสัตว์ Monsters that can operate outside the hollow. Truly terrifying weapons. They enter the city. We won't let that happen. 2 3 4ยังไม่แน่ใจท่า Major General Lorenz retreated in this direction. Oh? หรือว่าศพนี่พวกนี้จะเป็นคนของพลเมืองงั้นเหรอเดี๋ยวนะนั่งที่นอนอยู่ตรงนั้น ใช่ลูคัสจากพลเมืองหรือเปล่าเนี่ยแล้วหรือว่าศพพันตีเองก็ไม่มีทางแต่ฉันไม่อยากเขียนคำชี้แจงในรายงานแล้วหยิบล้มเหลวออกมา Adjusting for wind. Supporting position. ยังไม่รู้ท่าน้องบูด You're the ladies from the Defense Force. There's a little kid here. Maybe he got stranded when the sacrifices suddenly appeared on the mountain road. นันเต้ไม่เป็นไรใช่ไหม You're not hurt, are you, Dante? What are you doing all the way out here? Is your mom okay? Wise, you're here too. I was just playing on the mountain path with Mello and Ayu, like we always do. It was hide and seek, and I hid inside that empty grocery store by the road. But then, monsters started crawling out of those boxes. The ones that make the sighing noises. There were monsters inside.
Mello and Ayu ran down the mountain path back to Silum Bay, but I got stuck here. จะปลอดภัยละ It's all right, Dante. The defense force is here. You're safe now. You know this little one, Proxy? This is Dante from Silum Bay. His uncle used to be a defense force soldier, just like you all. He used to be. Just like your old comrades. Dante's uncle also died in the fall of the old capital 11 years ago. Oh. So his family have one of our old comrades, huh? Old comrade? Is this gun lady one of my uncle's friends too? That's right, kid. Your uncle and I, we fought side by side. Whoa, you must be a super strong soldier. My uncle was really strong too, but he never came back. I hope you and your team all make it home safe. I'm sure someone's got to be waiting for you at home. We will, Dante. Don't you worry. Hey, Dante, tell me something. If you had the chance to get revenge for your uncle, would you take it? Get revenge? But didn't Uncle give his life to protect us? Like, if I found the bad guy who killed him, or the monster that hurt him, would you want me to kill them? Would that make you feel better? Feel better? I want those monsters gone too. But that won't bring my uncle back, right? I think Uncle became a soldier because he wanted to keep people safe, even if he had to face scary monsters. So instead of fighting to hurt people, I want to be the kind of soldier who protects everyone. I want to be strong and take care of Mom. That's why I hope you all go home safe. You shouldn't get hurt and make your moms or your kids cry. Yeah. Dante, you should go home now. Your mom is probably worried sick about you. The Defense Force and Yunquei Summit will keep you and your mom safe. Oh, right! Mom's probably waiting for me. I'd better get home fast. Dante's such a sweetheart. He's a good kid. But people like Lorenz, back then and even now, how many kids have lost their families because of scum like that? Captain. All right, let's keep moving. การสั่งการด้วยเสียงที่แผ่วเบาส่งสัญญาณให้กองกำลังเคลื่อนพลอย่างเงียบเป้าหมายของบริการครั้งนี้คือพันตรีCaptain Magus, what are your orders? Lorenz, I need to question him face to face and get to the bottom of this. Captain Magus, please don't do anything. น่าคือที่ทำที่รสชาติดีสินะมากัสต้องยับยั้งชั่งใจไว้นะตอนนี้ถึงเวลาที่ทิกเกอร์จะมีออกมาความจริงที่ตัวอยู่ข้างหน้าจะยังแพ้ได้ไงอย่าลืมว่ามีพวกเราอยู่นะกำลังคิดอยู่ว่าไอเสียงที่ไอโซดิสโทรมาตอนกำลังอยู่บนเขาอาจจะของปลอมก็ได้ดูเหมือนเป็นบอสให้สู้ไงไม่รู้อะหรือเปล่า Who filled your head with such baseless claims and slander, Captain Magus? Please, General Lorenz, while I can still hold myself back, I just need you to answer me. Yes or no? Such groundless accusations are enough to get you court-martialed, Captain Magus. Or is this all just an attempt to stir up trouble and cover up your unauthorized attack earlier? Answer me, Lorenz. Yes or no? 11 years ago, countless squads under my command were lost when the old capital fell.
You think it was only the frontline soldiers like you who had to shoulder the pressure? Do you know how many questions I faced because of your crushing defeat and your incompetence? Do you know how much blame I have taken? How many concessions I have made to appease their greed? War, politics, and the survival of this city are not problems that can be solved merely by you all pulling your triggers on the front lines. I don't expect your brain, if there's anything left of it in there, to possibly comprehend such complicated matters. But I want to remind you of one thing. You're not here alone. Isn't Obel Squad standing with you? That's an outright threat, General Lorenz. As the mayor's representative, I won't just stand here and let that slide. I must say, naive fools really seem to get along well together. If you're that set on burning everything to take me out and won't consider your own future, then perhaps you should think about theirs. Don't be so selfish, Captain Magus. Even if it was me, so what? I didn't get where I am today by being noble and playing by the rules. Captain Magus. Captain Magus, I understand how you feel. Even though it might sound a little cruel, I think you made the right call holding yourself back. He made a fair point. I have my squad members and the proxy counting on me. Acting recklessly wasn't an option. But I and Isolde wouldn't just stand around while he makes things spiral out of control. There must be a reason why she has revealed all this now. Where could Colonel Isolde be? Accusations without evidence are just baseless slander against your superiors. We'll settle this later. After this operation, no one will be able to stop the defense force from staying here. You're right, sir. No one can stop you from staying now. Isolde. Why don't you come with me, Colonel? We can't leave our big hero behind. Hero? All the soldiers who never made it out? The ones you abandoned? Weren't they also your stepping stones? Your heroes? Isolde! Isolde! Magus, the promise you couldn't bring yourself to keep, I kept it for you. มึงงี้เลยเหรอแม้รู้สึกว่าการกระทำของมันเองไอโซลิสผิดปกติมาตลอดแต่ไม่คิดเลยว่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้ภายใต้ท่าทางที่เกมสกสมนั้นแอบเศร้าหัวใจที่แบบเผาด้วยความแค้นอยู่สินะครับดูจะไม่ได้ดูแย่แล้วผมทำอย่างหนักโดยโชคดีที่มีโอโก้อยู่เคียงข้างเธอเสมอนี่อย่าเพิ่งไปรบกวนมาการกับโอโก้เลยเรื่องราวของคนอื่นๆก่อนดีกว่าแตกครับบอกคำเดียวว่าแตกเซฟไฟล์ในเมืองถูกจัดหมดแล้วฉันได้ตรวจสอบดูไปรอบหนึ่งเรื่องร่องรอยขององค์ประกอบที่ติดซิกไฟล์อีกต่อไปแล้วรู้สึกว่ามีความผิดปกติในคอนโลแล้วก็ได้ยินเสียงปืนมันดังจากเทมเบิลเบย์ก็เลยรีบมาที่นี่พร้อมกับเหล่าศิษย์พี่ของเธอทหารคนเมื่อกี้ลงมือฆ่าผู้บัญชาการบังคับบัญชาของตัวเองกันเหรอนั่นมันกบฏชัดๆเลยนะทั้งที่พี่สาวคนนั้นดูเหมือนเป็นคนเที่ยงตรงมากเลยแท้ความเที่ยงตรงไม่ได้สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรอกนะนี่อย่างปูตอนที่เธอพูดถึงการฆ่าผู้บังคับบัญชาด้วยตัวเองถ้าเธอเหลือบมองไปทางอาจารย์ใช่หรือเปล่าก่อนสมัยอาจารย์เป็นคนที่เที่ยงตรงอย่างแท้จริงเกี่ยวกับความผิดปกติในลูน่าฮอลโลจะไปเข้าตรวจสอบสถานการณ์ข้างในด้วยตัวเองว่าทีมองค์ประสบการณ์คนนั้นคงจะตามเราจากการบังคับบัญชาของตัวเองมาเข้าไปฮอลโลสินะยืนยันแล้วว่าลูคัสผู้บริหารของปัจจุบันของโพลิแม็กได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิตจากการโจมของเฟคิฟาอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือไม่การที่ฉันได้เข้าสมุดเลยในครั้งนี้เพื่อเป็นตัวแทนของ
พาพัฒในการสืบสวนปัญหาการดำเนินการของพลแม็กด้วยการที่เหมาะสมของลูคัสเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแสดงมาว่าลูคัสกับพลตรีคนนั้นเกี่ยวข้องกับการเป็นสินบนแต่ไม่ใช่ว่าทั้งสองคนจะชีวิตลงแบบนี้ข้ามถึงจริงๆว่าช่วงตาจะเป็นผู้ลงทันแทนพาพัฒเองถึงแม้ข้อสรุปการลงโทษในครั้งนี้โหดร้ายเกินไปหรือเปล่าก็ตามแต่ปัญหาที่ควรให้ความสำคัญในตอนนี้คือพลแม็กต้องการผู้คุมหางเสือคนใหม่ผู้คุมหางเสือที่จะไม่ทำให้สมาชิกทุกกลุ่มต้องผิดหวัง กูรู้แล้วใคร พี่เดเมียนกูมีคนเรียกการกระทำของคาปัตว่าเป็นการชำระบัญชีฉันรู้สึกว่าการกระทำของทหารที่เดียวคนนั้นก็จากเหตุผลเดียวกันผู้บังคับบัญชาไอโซติไม่นึกว่าจะภายใต้ท่าทางเสื่อมยิ่งของเธอจะมีเปลวไฟลุกโชนยิ่งกว่าหัวหน้าหมาพัดใส่หัวหน้าจู่รุ่นพี่ที่ไว้ใจที่สุดทำได้แบบนี้คงรู้สึกช็อกมากสิช็อกเหมือนกันที่เชื่อได้ตัวหัวหน้าเธอเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งดังเหล็กกล้าร่างกายที่เป็นเหล็กกล้าด้วยฉันเชื่อในจิตอารมณ์ของเธอหัวหน้ามาครับต้องกลับมาแค่กลับแน่นอนอันนี้ก็รอรับคำสั่งจากหัวหน้ากันก่อนแล้วค่อยดำเนินการขั้นต่อไปกันแล้วกันมากันและโอเปิลยืนอยู่ริมชายฝั่งสายลมทะเลพัดกบเสียงเต้นของหัวใจที่อยู่ด้านล่างจากวันนั้นเสียงเตือนของเฟรรี่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง Warning. Ether activity across Lemnian Hollow is approaching record high levels. Warning. Abnormally high ether activity detected. There is an unusual surge of miasma. แย่แล้ว Great. Why now of all times? I assume the Exaltists are on the move again. Maybe the final sacrifice is about to begin. เรื่องของไอโซลิส About Colonel Isolde. She... I never imagined that Isolde could have been planning something like this all along. It's really not like her at all. And maybe I haven't known the real her for some time now. สถานการณ์ตอนนี้เร่งด่วน Sorry, Magus. I know your feelings must be pretty complicated, but the situation in the Hollow... All right, no need to comfort me right now. Besides, I can see how worried you are. I am a seasoned soldier after all. Don't underestimate me. The Exaltists, the Obscura, the sacrifices, all these factors coincidentally paved the way for Isolde's revenge. And now that Isolde has fled into the Hollow itself has started to undergo some unusual changes. อย่าบอกนะว่า If Isolde has broken the soldier's code, I won't let her off the hook. Whether it's to stop the crisis in the Hollow, or to get answers from Colonel Isolde, we have to strike again! I'll keep supporting your operation. Phaethon won't let any threats to New Eridu go unchallenged. Now that things have come this far, it wouldn't be right for Yunque's summit to sit idly by. Some terrifying energy is surging within the Hollow. I doubt you can handle this threat alone. I'll join you in this fight. 11 years ago, a Yunque Summit High Preceptor stood before me and pulled me out of a crisis I couldn't handle on my own. This time, I'll fight by your side, High Preceptor Yixuan. I believe the High Preceptor from 11 years ago would be proud to see this. The city's defense will be in the hands of the military and the other disciples. I'll be joining Shifu to support your mission. Mobile Squad, gear up and get ready! เรากำลังเกิดการติดตามความเป็นได้สูงที่เกิดเหตุซ้ำซ้อนระเบิดขึ้นในทุกเมื่อสำหรับพันเอกไอโซที่เข้าไปในฮอลโลอย่างไรเมื่อวานไม่ว่าเรื่องอะไรพวกเรามีเหตุผลเพียงพอที่จะโดนเป็นแบบนั้นเดี๋ยวอาวุธ The miasma inside the Hollow is gathering around that tower. If we let it continue gathering like that, the consequences could be pretty serious. Warning. Ether activity in Lemnian Hollow has surpassed record levels. Then let's find out what's going on in there.
And no matter what happens, we must stop it. Warning. Ether activity in Lemnian Hollow is still rising at an increasing rate. If we don't manage to put a stop to this, will something terrible happen? Warning. At the current rate of expansion, Lemnian Hollow will reach the Zenless limit within 7 hours. Boom! Like a crushed nutshell. Like a popped balloon. I won't let that happen. Yunque's summit will not back down. It's like a scene straight from the underworld. Where did Isolde go after taking this path? And why? Let's move forward. Whether it's to find Isolde, to stop the Exaltist, or to prevent the worst from happening. Oboe Squad, gear up and prepare to move out! แป๊บหนึ่งก่อนไปขอเข้าน้ำแป๊บหนึ่งโอ้ยกลับมาละโอ้ตอนแรกก็อยากหยุดนะแต่แบบเรื่องมันก็เต็มจนอ่ะThese devices are converging the miasma in a single location. มาอยู่ข้างบนนั่นเข้มข้นมากให้เป็นคนให้ใช่เป็นคนลงมือกระจัดตัวเองก็ต้องใช้ความแรงอย่างมากอยากเพียงว่าจะมีอุปกรณ์แบบนี้ในพื้นที่ฮอลโลอีกหลายจุดการปิดอุปกรณ์เพียงแค่ที่นี้คงจะไม่ช่วยอะไรมากนะสิ่งที่สุดตอนนี้คงเป็นการเรียนรู้ที่เป็นมารวมตัวกันและจัดเพิ่มความที่แฝงตัวอยู่ที่นั่น These devices are linked by the miasma, making them difficult to destroy. To prevent the miasma from gathering further, we'll likely need to go to the point where it's converging. Pick up the pace and stop Sarah from activating more of the miasma devices. จัดทีมได้ไหมอ๋อไม่ได้ด้วยLet's hit this quick. There's a trace of miasma behind all that junk near the elevator. Power up the... The marks on the back of the elevator should be a combination code. 3752 It took some effort to find the code. We're running out of time. I've already pinpointed Sarah and Mevrock's trail. But... Can you lock into Isolde's presence? Her presence is up ahead as well. Up ahead? Why would Colonel Isolde retreat toward the Exalted?
อืมถ้าคุมโอความก็ปิดโลกใช่ไหมปิดโอ้โหเทียบเลยSpotted a miasma device up ahead. Sarah and Mevarok are close by. Oh. Keep distance. Sustain fire. Another miasma Release. Reporting in. They're activating the device. This time. ตกลงแล้วไอ้สปินต้องการทำอะไรกันเนี่ย What kind of teachings has this creator of yours given you? Destruction, disaster, chaos? Is this really what your creator wants? Not everyone is blessed with a name as bright as yours, Phaethon. In this dark world, is the sun you chase truly the only source of light? You don't understand the price we're willing to pay, the sacrifices we're ready to make to meet our Lord of Hope. What kind of hope can something that robs others of their happiness ever provide? Foxy, Orphe, don't waste your time with her. If sacrifices must be made, then sacrifice yourself. The Overseer has already reached the gate of the final domain, just one step away. Don't you understand yet? All your struggles are in vain. ซาร่าฉันไม่ยอมสนอีสติรีบถอยออกไปโดยช่วงของเธออะไรวะไม่ทัน Trying to run away again. อันนี้มีไม่ทันละ To me. Everyone else can keep moving forward. Are you sure you can handle her on your own? She is very cunning. Shiryan is a highly skilled mystic. Leave it to him. Very well. Let's keep moving straight to the heart of the miasma, and right to Isolde. ชิ้นทุกออกเป็นของส่วนเลือกตัวเพื่อไล่ตามส่วนที่เหลือข้างหน้าใจกลางสมภูตัวพี่เขาจะเป็นอะไรมากกว่า They're just illusions formed by the miasma. Pull yourself together, soldier. You sure took your sweet time, my dear unwelcome guests. Surrender now, Mevarok! If you keep resisting, I'll blast you to ashes! Are you going to shoot me, Magus? Huh? Then why didn't you pull the trigger before? Colonel Isolde? The Defense Force, Porcelumix, the Exaltists. So you were the one tying all these pieces together. Isolde, why are you wearing Mevarok's clothes? Tell me, why didn't you pull the trigger when you were facing Lorenz? Colonel Isolde of the Defense Force, or Mevarok, Exaltist Overseer. Which is the real you? The Defense Force moved under your command, and the Exaltist's followers struck back at your signal. You were the one orchestrating both sides all along. มันดูแปลกๆนะ That must be why there was a blind spot in your intel. It was all just part of your own game. You plotted this whole charade to divert the Defense Force's troops, which means your real objective is... You're a sharp one, Phaethon.
You've caused us plenty of trouble, but some fates are unavoidable. As for my true purpose, my followers haven't lied to you. It's all for the final sacrifice. So you were the one behind all the tragedies in Wi-Fi Peninsula. Is that right, Isolde? And tragedies? I only ever sought to avenge our comrades. I painstakingly wove together the justice you so desperately desired. But yes, it did end in tragedy. What pains me the most is your betrayal, Magus. You had our mortal enemy in your sights, and you were too weak to do anything. ไม่คิดว่าเจ๊จะเป็นบอส Captain Magus has been conducting investigations within the military and has constantly encountered strong opposition from within. Magus! Why didn't you pull the trigger when you were facing Lorenz? I am a soldier of Obsidian Division. I cannot shoot anyone who isn't an enemy combatant. I am a citizen of New Eridu. I have no right to take the law into my own hands against anyone. And I am the captain of Obel. I cannot let my own hatred put everyone behind me at risk. I'm sorry. I forgot you'd forged new bonds. Then let me mourn alone. For the souls no one else remembers. The sacrifice is about to begin. You are welcome to witness it. Stop her! Why? ไม่คิดว่าเจ๊จะเป็นบอส Colonel Isolde, why? อึ้งเลยที 11 เดียว years is plenty of time for many things to change. Who once walked side by side? How long has it been since I worked alongside Isolde? How long has it been since we walked side by side? Come to think of it, I might not be older than you, Captain Magus, so perhaps I shouldn't be lecturing. But I have also gone through many partings, moments of loyalty and betrayal. And regardless of the reason, turning and betraying who you once were is always a regrettable thing. The gathering point of the miasma lies just ahead of us. Was Colonel Isolde there too? This is the first time. Magus, Isolde has most likely committed some unforgivable crime. I understand. Don't worry. Colonel Isolde, you have committed a serious crime. Please cooperate with our operation and return to New Eridu with us to face judgment. So foolish. Just like she was back then. แล้วก็แต่ชุดชั้น Lorenz and Lucro are both dead. You've taken your revenge. Why won't you stop? This isn't the end. Those fallen soldiers will never come back. How can the city possibly repay the debt it owes them? To be honest, I'm not sure what kind of world the Creator will bring. But at least it'll be different than the disappointing one we're in now. You're right. I've taken my vengeance. Whatever kept me here, it's all behind me now. It's time to knock on the door to the final domain. Are you a soldier protecting the city? Or an overseer wreaking havoc? Isolde. Or should I say, Mevarok? It's just a name, young proxy. Just like you wear the name Phaethon. To the world, Carol Arna is the name of a sinner. But there are still those like you who believe in her innocence.
I don the name of a sinner for those whose names have been forgotten, does that make my justice any less true? Even if it was for the sake of revenge, why did you choose such a twisted path? How would you carry out revenge then? With kindness, justice, or love? These tainted hands are all I have to depend on! Turn back, Isolde. They're gone. And I don't want to lose you too. I've already come this far. So let's skip the empty reassurances and heart-wrenching farewells. Let's settle this with guns and blades, just like real soldiers would! บอสใช่ไหม Don't be so naive. Revenge is a path of no return. Onwards to battle! Careful! Hold the formation! Keep the proxy safe! We've already chosen different paths. So there's no point in looking back now! These ether fluctuations. You're not the same flame you once were. You don't deserve the name I gave her. Maggot! Creator of all things, grant me your grace. Why are you still clinging to that for protection? My ass is gathering around her. Need a shower? It's raining show! Well then, be washed away by the great wave! This hatred is boundless! Cycle of yin and yang. ตั้งกำแพงอ่านไม่ทัน As decreed. Sing! To defy! Resistance is futile! The miasmic shield's broken! The enemy's weakened. Now's our chance! Con địch cầm hà về đây. Soldiers, return to the mortal realm! Fight for me, Obsidian Division! Swift yet still, clear yet murky. กำลังตั้ง
น้องตาตั้งเวลาอ่านเมื่อเทศวอร์อยู่ Swift yet still. เชี่ย Definitely not my type. It's going a little hard. โอ้โหมึงโดนอ่ะ Purge corruption, restore clarity. มันต้องมีเตะอยู่นะ You stand against me! Stop getting in my way! The flames of vengeance have been burning inside you and me. But these flames Shouldn't be weapons of consuming you! The miasma's clearing. Isolde. Ishwan Shifa, you can leave the rest to me. I think you mean us. Right. Us. ตลอดทิศทางที่ผ่านมาไม่คิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้การที่สามารถนำเรื่องราวไปสู่บทสรุปที่สมบูรณ์ได้คงเป็นความบกพร่องของฉันในฐานะบ็อกซี่สินะบ็อกซี่ไม่ได้ปกป้องในหน้าที่หรอกนะใช่บ็อกซี่นำเราไปยังจุดหมายที่ถูกต้องหมายที่ได้ถูกตัดไว้วันนั้นมาครับก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแม้ว่าจุดจบจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ฉันก็เชื่อว่านี่คือจุดหมายที่ถูกต้องนะถ้าไอโซดิสได้พบกับบ็อกซี่ที่คอยอยู่ข้างหน้าเพื่อนำทางเธอจะถึงจุดหมายที่ถูกต้องเหมือนกันหรือเปล่าบ็อกซี่ไม่ได้มีหน้าที่แบบนั้นหรอกนะคนที่คอยจับเชือกตามทางให้แน่นย่อมจริงๆก็มีจุดหมายปลายทางที่ต้องอยู่ในใจอยู่นะเมื่อกี้เป็นการต่อสู้ที่หนักหนาสาหัสมากก็ขอบคุณอาจารย์อีแชร์ที่เราพวกเราถึงสามารถเอาชนะคุณไอโซติสได้อย่างราบรื่นแบบนี้เชื่อประกาศเอาชนะแล้วพวกเธอคงหวังที่ช่วยเธอคนนั้นกลับมามากกว่าแล้วเหมือนที่เธอพูดความเสี่ยงเธอนั้นมากไปฉันไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้วความเสียใจที่อาจย้อนกลับได้ไม่ติดตัวไปตลอดชีวิตของคนเราเสมอฉันมีคำถามที่อยากถามเจ้าสำนักยูเครนตลอดแต่ไม่เคยเจอจังหวะที่เหมาะสมสักทีพูดออกมาได้เลยอยากให้มีความสงสัยในใจตาตัดความการต่อสู้ระหว่างคุณกับเธอแม้ว่าความทรงจำของฉันเลือนลางไปตามกันและความเสื่อมสภาพของฮาร์ดแวร์เมื่อ11 ปีก่อนผู้ฝึกตอนจากยูเครนสมิธที่หนึ่งยิงฝ่าฉันกับไอโซติสได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้คนนั้นผมสีขาวแล้วเงาร่างเธอคนนั้นค่อยๆพูดมาแต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปและเท่าที่ฉันจำได้เธอคนนั้นเป็นเจ้าสำนักของยูเครนสมิธในขณะนั้นด้วยนั่นคือพี่สาวของฉันเองเจ้าสำนักรุ่นที่12แห่งยูเครนสมิธยีเจียเมื่อ11 ปีก่อนเธอนำเราฝึกตอนมุ่งหน้าไปยังพาวโลซิโร่ด้วยตัวเองตลอดชีวิตในสนามรบเพื่อปกป้องเมืองโดยช่วยเหลือผู้คนมากมายถ้าคนหน้ามากับเป็นหนึ่งในนั้นก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
Captain Magus, you must be going through a lot right now, huh? I've told you before, installing those unnecessary emotion chips is... Colonel Isolde is just up ahead. Thanks for being with me through all of this, Orphe. Back in the day, you never managed to beat me during training. Wait. I hope you, both of you, have grown since then. I might still be stuck where I was. Orphe. I'll do my best. ไม่ได้ไปสู้ต่อ Show me your conviction with that blade of yours, Magus! Your resolve is weak, and so is your technique. โอเคNot even close! The one still stuck in the past might be me. You're the one who pulled me out of my stubbornness. You the one who saved me from despair. That is my friend. My turn to wake you up. How do you fight of it? Enough, Colonel. Revenge. Or closure. No matter what. There's no going back. You're right. There's no going back. That's why we have no choice but to keep moving forward. I won't allow it. I don't want to lose anyone who stands behind me again. Including you, Colonel. People behind you, but you've lost so many. What difference would one more make? Being soft only leads to pain. Hey! Orphe! Is it Danny? Isolde! It's already too late for me to turn back now. Isolde! Colonel! It's too late to turn back now. And I've always hated dealing with court-martials. Isolde, why didn't you ever tell me everything that happened? Because you're Orpheus. My Orpheus. You had already lost so much. Your comrades, your body, and the life you were meant to live. Isolde. After everything you'd lost, I didn't want you to carry any more burdens. But if I had known sooner, maybe you wouldn't have... Everything I've lost, you've lost too.
There's no turning back, Orpheus. My hands are stained with blood and guilt. I know. I'll pay your debts for you. Me too. Orphe? I'll stick with Captain Magus, and we'll make up for your mistakes together. I'll stay by Captain Magus's side. I won't let her lose her way like you did, driven by anger, loneliness, and despair. I know you're in pain, just like me. But you're also very lucky. Orphe is a good kid. Don't let her down. Don't disappoint your younger self, Orpheus. I won't, Isolde. I believe you. I'm the only disappointment here. It's been so long, Orpheus. I've missed you so much. Please, forgive me.ผมไม่นึกว่าจะมีรถไฟต่ออะไรสนุกอยู่คือมันพูดไม่ถูกอ่ะ Master, an abnormal ether fluctuation has been detected nearby. An abnormal fluctuation? Why do I feel like it's resonating with me? Watch out, Proxy! Is that teacher? Teacher? Is this just a hallucination caused by miasma? Belle, Wise. Wise. You two now walk this path alone. You are the bravest, most gifted children that Helios Academy has ever seen. Was that from when we were separated from teacher? You and your sister must carry on the flames of Helios together. Teacher. Just what kind of being is your creator, exactly? The creator? Just who is she talking to? The gate to the final domain. It's in Hollow Zero, isn't it? What secrets lie beyond that door that could be worthy of such feverish praise and supplication? The Exaltists and teacher? Fine. I'll pave the way for you to meet your revered creator. No. There's no way teacher is an accomplice to those people. At the end of that path also lies something that I'm seeking. Something that teacher is seeking? What in the world could that be? Even if one has to pay such a hefty price. Even if I have to pay such a hefty price. Even if one has to bear such guilt. Even if I have to bear this guilt. Even if it means leaving us behind. Is this really what she wants? This path may not lead to a happy outcome. I don't know if Eridu will fall into the abyss or find salvation from the brink. But I believe in my dear children. They are the brilliant Phaethon. Hmm?
บางทีอาจจะไม่ค่อยพูดตอนนี้นะเพราะว่าเรื่องอะไรของที่บ้านนิดนึงProxy, it's been a while. ช่วงนี้เป็นไงบ้าง Captain Magus, Orphe, it's been a while. How have you been? Absolutely terrible. Our desk is buried under a mountain of paperwork. The worst part is, after finishing my own stack of papers, I still have Magus's pile to deal with too. We share the same desk, don't we? Why bother separating our paperwork? The good news is, I don't have to share a desk with these two. And there's more good news. They gave us an extended vacation, partly out of compassion, and partly just to smooth things over. This incident involved senior Defense Force officers and top executives from TOPS, an incredibly tangled web of interests. But it's all been settled at last. The truth behind the fall of the old capital and the defeat of Agamemnon's squad, where Magus and Colonel Isolde once served, has finally been uncovered. Evidence of collusion between former Defense Force Major General Lorenz and former Porcelumix Executive Officer Lucro has been confirmed. Both have lost their titles, and they will be publicly condemned. So the truth about what happened all those years ago is finally coming to light. Maybe those soldiers who never should have been sacrificed can finally rest in peace now. But since both men died during the Waifei Peninsula attacks, a public trial has been put on hold for now. Neither the military nor TOPS wants to damage their public image. At least they got what they deserved. Defense Force headquarters also disciplined and demoted several high-ranking officers who were entangled with the factions and engaged in misconduct for years, reportedly due to pressure from Mayor Mayflower. What about the citizens who were harmed by Porcelumix and the Exaltis experiments? Will they be okay? The victims of the sacrifice and miasma experiments have all been sent to recovery centers, and the illegal assets resulting from the cooperation between Porcelumix and the Exaltists have been seized by public security. All of this was possible thanks to the intelligence and evidence we gathered during our operation, as well as what Colonel Isolde collected before her death. Isolde's involvement over the years was complicated, but there's no doubt that she made many mistakes, especially as the head of the criminal Exaltists group. A lot of what the Colonel did was driven by the hatred that blinded her. I imagine you must have mixed feelings towards her, Magus. Of course. That arrogant fool, fueled by anger and loneliness, made so many grievous mistakes. Captain Magus often keeps her anger to herself and acts on impulse. What? Promise me, Captain Magus, in front of the proxy, that you won't make such grievous mistakes like she did. With the proxy as my witness, I give you my word. Whoever lies has to wear a pink weapons holster. Obel Squad did disobey orders. You won't end up facing a court-martial, will you? There's no reason to punish someone for doing a good deed. Although the Obel Squad disobeyed orders, we earned commendations for wiping out the Exaltists and protecting the citizens. Each member received a Medal of Honor. Surviving in the grown-up world isn't easy at all. It may not be what we hoped for, but at least there was a positive outcome. Regarding the proxy's mentor, Miss Carol Arna, I'll do my best to help you investigate any potential leads within the military. Whoever the proxy trusts, we trust too. Things have been so hectic in Waifei Peninsula that I haven't had a moment to actually enjoy this town. Since we've been granted extended leave,
I plan to relax and unwind in Phylum Heights with my squad for a while. Vacation time! Until we meet again. Catch you later, Proxy! จดหมายชิ้นทิ้งไปตรงนี้ อ๋อ มีอีกไหมอ่ะไหนๆละผมว่าน่าจะจบแล้วแหละแล้วก็คุยกับฟูกับเดียวแป๊บหนึ่งว่าก็คือเอาหลักๆเนื้อเรื่องใช่ไหมผมว่าโอเคนะมีการถักดูตอนแรกก็ไม่คิดว่าก็คิดอยู่ว่าไอโซที่จะเป็นอาคีคนใหม่เทเบสให้เล่นดันไปบอสแทนซะงั้นเดี๋ยวก็บอสก็โอเคนะสนุกนะคือตอนแรกคิดว่ามีร่างเดียวมีร่างแบบร่างคนด้วยก็สู้มันดีนะก็ไม่เป็นไรมาผมก็แบบมีละต้องไปทำด้วยก็เลยแบบว่าอาจจะดูเงียบๆในตอนสุดท้ายนะก็เลยแบบนิดนึงแล้วกันก็โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเราชมนะถึงแม้รอบนี้ผมจะเริ่มเสียงเบาไปแล้วนะแต่ก็นั่นแหละนึงโอเคไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าละกันไลฟ์นี้ก็โอเคเราเล่นก็ไม่จะเกือบหมดแล้วแหละแค่นิดหน่อยว่าผมก็ไปโอเคไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้ก็บ๊ายบายครับ